389, 389. Tangkhul Baptist Church Bangalore, zingkum 15 kakashung. Ithum saikorana honchingching honrāshung kahai atam aja rāshung kachang haira, ringphāya. Hikathā hakkhamahā, aman kasak zimiksho samphang khangasaka, kala ungshung khangasaka, kasā khavā chili ningkashi masotmisa. rāzangkahai leikashiya avā ngarā, ojā ngarā, ngasotnaobing, nathum saikorali Jubilee wui ringkaphā salam mida leiko. Mataimeida ramvakwui eina kala cities ngateiteidawui eina rāzangkahai pastors kala ali ngayur kharā nathumli zakmai katheiwui ringkaphā ningkhalum hi leilāka. Nathumwui seihā, nathumwui presence hi ngakhaikhang eina shānkhuilākda leiko kaji hi hāngngaiya. Aja zimikshova ithum saikora sokhami atam ngasāsa. We would like to extend our warm welcome to our non-Tangkhul dear brothers and sisters gathered here. We truly appreciate your presence. And what's more exciting is knowing the fact that all of us in this incredible auditorium share the same faith. Isn't it wonderful? Today is the day to look into God and embrace all that He has and praise Him once again for His boundless grace. I pray we'll have an amazing time together. Crystal Jubilee wui theme hi, "This is the Lord's doing." Ajawui matuimikida leida khalei hi Reverend Khayaipam Khamrang, former pastor, TBCP, ana ithumli paokaphā chi khuirāmira. Kala program hi thānmikida leida khalei ili Mayophi Angkang kala iwui co-host Sonmi Zimik, inina thānmira. Program hi program committee na ayat unglāk eina, mathālāk eina semkahaina, chieina atam mashailuila ithumna ngarakchak eina maron maronda zatthavai sāhaosa. Haokaphok laa hi, All Hail the Power of Jesus' Name, Khokharum Laali 1 hi choirna thānmiranu. Kala haokaphok seihā hi, Victor Zimik, Reverend Victor Zimik, former associate pastor. Haokaphok seihā hi ithum saikorana akhon shoklaga, Varivarali zingkum 15 ana ithumli nganaorāmikahai, homrāmikahai, chiwui ningkashi misa, kala church hi haophoklaga, zingkum haokaphokwui eina otsak ngarumkahai ngasotnao leikashiya ojā ngarā kachungkhava mawon sāthuira, kha ithumli hikathā aman saklāk kahai zimiksho atam samphangngasakda khalei chiwui vang, yarui saikorana akhon shoklaga sāngarumsa. Arui atam hi haokaphok laa sāda Khokharum Laali 1 hi sāngarumsa, chiwui thili Victor Zimikna atam rākhuimiranu. Yarui saikorana khayākashi eina nganingkalaga sāngarumsa. aton shokta seihā sāngarumsa, seihā sāsa. Reikhamataiya Kasā Avā Varivara, nawui lukhumshan leishapsang, nana chungna mati asuk matam sāngasakmilo. Nawui lukhumshan leishin pemting haisang, Kazing ngalei kasema Kasā Avā Varivara, nana somkhami church, nawui lukhamashan leikashi manga eina kum 15 kakāwui ringkaphā sāda ithum hili kazip ngarumda lei. Ithumwui khokharum, ithumna nali masot khami, nawui vang nganamkaphā anganam ngasāngasakmilu. Nawui ningyāng khaung china ithum saikorawui vang manglā khamathān chila samphangngasakmilu da, reikhamataiya Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Yaruina pammilu. Good morning. Sokhami atam ngasālei chi shitsanga. Hikathā event kahak khamayon hili lan zanga, atam zanga, yāng zanga. Lan Varena somida, Varena provide sāmida, aja hikathā kahaka event celebrate kasā samphangda lei. Atam kachā, atam Varena ngarānmida ithum kakazā kakhanang maleila, atam hi Varena chikāmida aja zimiksho hithāda khamayon samphangda lei. Yāngli rākayāng, ishi Bangalore wui yarsho, mayarnao, sākathei, kathem, kaping tarākha lei, yāng darkar sānaida ajava athumna yāngwui ot tarākha sāthuihaira, chieina athumwui behalf eina mayo inina aja meeting hi thānmida lei. Aruiva ina thāda online yāng stream zatmihaida athang iwui colleagues na nathum katongkhali welcome sākhuihaira, ina, for those who are watching online, thank you. Yāng nathumwui seihā ningchānga, event hi, celebration hi successful sāmeikhavai ithumwui vang seihā sāmilu, laga nathumna view sāmida khaleila ithumwui vang sokhami atam ngasāda lei da hi regard hi chihongaida lei, ningshinaira. Aruiva chili langmeida akha general information akha mihaoga, maybe hi service hiwui einava very different, but I think it is very important. Most of us, we are new at this place. Hiwui hall hi ithumla first kharā kasāna yāng, kachungkhana kharā, first kharā kasā sāra, chieina just for your awareness. Ithum electronics tarākha shichinda khaleina. Thāda kula kashi mashokmara, kha thāla shoksākha, we do have exit points over here. There are three doors over here. And washroom use sāngaibingna ayarli washroom hi leida leida ina information mingaida lei. All right, aruiva mathang sāda ithumna welcome address and introduction hi khuikahaora. Ajawui event successful sākhavai, there is one person who has played a big role. Hi ishiwui khipākha maningna, kha ishiwui leikashiya Reverend Yarngam Muivah, ishiwui Tangkhul Baptist Church, Bengaluru wui pastor na, zingkum kathum pandemic wui atamwui eina ana rālaga challenging sālāk kahaiwui atamwui eina ana rālaga ithumli komkhuilaga, he gathered us and he took care of us, nurtured us. And today, this event, all the credit goes to him. And now I give this time to our beloved pastor, Reverend Yarngam Muivah. The stage is yours, Pastor. Hallelujah. Praise the Lord. Dear brothers and sisters in Christ, today, as we commemorate the Crystal Jubilee of Tangkhul Baptist Church, Bangalore, some might wonder why celebrating this 15th year milestone is significant. Yes, numerically speaking, this 15th celebration may not seem like a big deal to some. However, for the members of the Tangkhul Baptist Church, Bangalore, it's not just significant, but monumental. Tangkhul Baptist Church, Bangalore has come a long way, navigating numerous struggles and challenges through the years. The journey has not been smooth, but God's goodness has overshadowed all obstacles and brought us thus far. Therefore, as we celebrate this milestone, we echo the profound statement of the psalmist, "This is the Lord's doing, and it's marvelous in our eyes." So on this monumental gathering, I, on behalf of the Tangkhul Baptist Church, Bangalore's church members, extend our warm welcome to our local church pastor who have come all the way from Manipur, facing a lot of hardships because of the cyclone Remal. Our Tangkhul Baptist Church pastor and leaders, Tangkhul City Church's pastor and leaders who have come from different cities of India, our dear Naga pastors in Bangalore, and Dr. Rangtang Chungi, Associate Director, Public Relation, Population Department, this Bible Society of India, and Sir Arun Samuel. If I look down from here, I think I saw you at the back. You can please come forward, sir. Yeah. Ishi guide bing china mangāshong sir li katanta milu, ana auditorium hiwui akhavana. Sir Arun Samuel, Chairman and Managing Director, Wings Group of Companies, and his lady wife. So you can please come forward. And our dear Yolans families, we have made a great effort to celebrate this Crystal Jubilee with us today. Most of the program will be conducted in Tangkhul dialect. However, it is my prayer that the good Lord will minister to all of you as you join in celebrating the goodness of God with our community in prayerful unity. Thank you and God bless. Leikashiya iramnaobing, matailāk eina aja ayarwui eina rāda khaleiya yaokahomabing, yaokahoma chieina ithumna hili phap matānguihaisa. Aja ishi church na invitation extend sāda khalei hi Bangalore li pamda khaleiya ishi church member bingwui yaokahomabingli seihā sāmi khavai, aja haokaphok eina thuilaga Varewui lumashan khami chi alungli maron maron shirin rāmida, kala nathumwui yaonaobing hili pamsālala, yaokhamabingna shimwui eina seihā kasā eina ngakhun singkhami manga eina, ithum zatrāngaiya journey hi katongkha kayākha leilāka. Kha Varewui thāda lumashan leishimi manga eina, ithum aja zingkum 15 hi khamayon samkaphangna. Hāngkahai thāda, zingkum 10 hi mi kachungkhawui vangva is not a big deal da hānglapaiya. Khiwuivang khala jiakha shimshongva, silver la hailaga ara golden, platinum, centenary, 125th quasquicentennial, hikathā haklāk kahai mayonhaokida, zingkum 15 hi teolāk eina theilapaiya. Kha Bangalore hili pamda khaleiya naongarā ithumbingwui vangva, kasak kapai kachungkha ngasunglaga journey rākahai alungli, kala matailāk eina ithumwui pandemic COVID kharā atam tharan, chiwui khangashei kachot ringngā kachungkha leihaoda, ithumwui mother church bingli ithum mai ngareiunglaga seihā sākhami eina ngasoda, ithum kakhanang kakazā hi hangphangā lāngda leihaira. Hospitalize sāda khalei, shimli ngahāda khalei, yaowui yaowuida pamda khalei chieina sāpai kaji ithumli lan einala khangachonmilu da pokhaung atam tharan, leikashiya church bingna, ithumwui naongarābingna da ningtonglāk eina, laolāk eina ithumli contribute sāmida ithum thāda survive sākhuilaga, aja ithum ngairon ngairon ithum pick up, momentum pick up sāmamānlaga, hithāda ithum kharā samkaphangna. Chieina saikora khayang atam tharan, Proho Vareli maningshisa masāpaimana. Sāda khalei katonga hi mikumona maningmana. Aja zimikshova ningkashi masot khayā chi Proho Varewui sera. Chiwui vang eina, ishi church mangna khokharum chi mashapmada, Bangalore li leida khaleiya ithumwui community bing, ishi Tangkhul Christian Fellowship, ithumwui Tangkhul Catholic Community, kala ithumwui Naga Pastor Forum hili Nagawui 13 shukha leidalei, yaokhamabingla aja rāzangserda lei. Chieina ithum katonga zanglaga, hithāda masot chikat ngarumsa da khangahot hili, nathumna atam ngalang yang kayākha leisālala rāzangmi vang ningshilāka, matailāk eina Manipur wui eina rāmida khaleiya yaokhamabing ningshina ko kaji hi latluida hāngngaiya. Hili phap matānguimihaisa, Tangkhul church katongali kaho maningmana. Kha Bangalore li leida khaleiya member bingwui yaokhamabingli, hikathāwui nitrei hili seihā rāsāsangmi khavai, aramai ithum service chi kupkahaina, ichā yaokhamabingna yaonaobingli seihā sāngarum khavaiwui atam phaishok haidalei. Hi seihā sālaga special sālāk eina phaishok kahaiya atamna, hi sakta khuimiserlaga, hi yaonaobingli nathum kazip khangarum atam tharan, nawui yaonao khipā marāmda leikhala chipa chi check kasā milu. Marāmda leiakha awui vangla khangathum akali chara thāda, khangathum akali khangahui milu. Aja ina hili yaokhama kasāda pamda iwui malung kharingva, mi hi khayang atam tharan, ithum Christmas li New Year wui eina khayang atam tharan, mi thingkhalang rāda lei. Kha ithum normally kachi atam tharan, ithum shākhani shākathum eina kazipda lei. Ithumna khararchan kasā atam tharan, mi thingkharai rākha Bangalore hili thingkhani shāphangā thingkathumwui chāngli pamleira da hānga. Kachungkhala aluila marāmana. Chieina ithum kashap eina da reach out la sākhavai sāda lei. Malung kharingpava, Tangkhulnao hili pamda lei kajipa chi ithum church li matheingarokla, Tangwui fellowship li matheingarokla, kha kali samphangkhala jiakha, ithum kachungkhana hospital li samphangda lei. Khanang kazāda masāpaithura kaji atam tharan yaokhamali ngakaohaoda chili vāsamphangda lei. Welfare li ngakaohaoda, welfare na chili otram ngathāmida lei. Accident shokhaira, kathi kasār shokhaira kaji atam tharan, chili Tangkhulnao kapam hi identify sāmamānda lei. Hi yaokhama kasāda iwui malung kharingna. Chiwui vang eina, hiwui vang ithum ot mangā kachungkha leihaira da, ithum hi malung kharing eina ngasoda ithum kashap eina da reach out sākhavai, aja hikathāwui 15 years anniversary hi khamayon eina ngasoda, nathum katongana, rāda khalei katongana, seihā sāsangkhamiwui sokhami pangshap chi khuilaga, mangāshong leida khaleiya mirin hili pingmeida, lungsangmeida, Varivarāwui vang ithum nganingkālaga otram ngathākhavai, ithum chikahaoda, aja hikathāwui nitreili rāzangmilu, ithum seihā sāngarumlāksa. Da hi khangarok kasāna, rāzangmi kahai nathum katongali latluida iwui ningkashi ringkaphā phongshokdalei, church member saikorawui ringkaphā, ningkashi ringkaphā phongshokdalei. Reverend na sokhamiya kazip ngasālākranu, nathumna hili rālaga seihā sāsangmi kahai church wui vang zatvāda khalei mirinli pangshap ngasālākra kaji kahaolāk eina latluida nathumli chi seihā kasā eina ngasoda kapona, latluida rāzang kahai nathum katongali welcome sādalei. Once again, as the pastor of this Tangkhul Baptist Church, Bangalore, I extend my warm welcome to all of you who have gathered here to celebrate with us. God bless. Jubilee khamayonwui memory akha lei yang, gifting. Yes. Mathā gift khami yang, aruiva gift khami atam hi khuikahaora, committee bingli ina atam hi mihaora. Thank you. Okay, ishi atam mazangkhavai pat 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 akhamei khavai sāhaowa. Ishi Bangalore li leida khalei mathāmeithui chi gift bing chi phākhuilaga miki kaji kho. Chieina mamathā sālala leikashi zanglaga mihaokida ni mathāda thupkhuimilu. Okay, hi ishiwui first sāda ishi pastor eina convener li atung hokāngaiya. Amei Anthony, Amei Anthony ishi Jubilee convener atung kāmilu. Atung kāmilu. Ishi pastor eina Amei Anthony na gift hi hand over sāranu. Chieina aming hi mathang mathang khani shimāng pāmiki. Mathang mathang kaolu chang, chili nathum miss out sākahai gift miss sāhaora. Okay, first, ishiwui former pastor eina aprevubingwui aming pātāmiki. Reverend Mayonmi Rangri, eina aprevu Achon Phaningmila Rangri, aninla atung kāmilu. Ishiwui TBCB wui first pastor sāda anina sākhamina. Aruirui hi Ramu Baptist Church li pastor sādalei. Sorry? Sokvao, wrong information. Not my mistake. Sokvaoli sādaleina aruirui hi. Chieina ishi associate pastor Maninyo, a hi acting pastor la hunang sāsāya, head deacon la sāsāya, Ojā Maninyo. Nathumliva taplāk eina special sālāk eina introduce sāra, kateibing chiva pat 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 kāngasakki kajina. Aruirui hi TBCA na mission hostel sāda chili ana yangsangmidalei. Ukhrulli kho awuina sāda khalei ot hi. Next, ishiwui pastor Khayaipam, chieina aprevu Madam Doctor Atula, aninla kāmilu. Aruirui hi Pastor Khayaipamna TBCI li pastor sādalei, Madam Atula na UTC li lecturer sādalei. Assistant professor ni ji. Next, ishi Reverend Victor Chimik and aprevu Jolita Chimik. Aruirui hi ani Chennai li pastor sādalei. Next, I would like to introduce my former boss, Arun Samuel. He's the MD of Wings. Can you please come up? And our pastor also like to give a small introduction on you. Arui kārāda khalei ojā hili introduce sāmingai baba. Arui ithumna pamda khalei apam hi, hi ana hiwui akhavāna. Chieina hi Varivarana lumashanda Bangalore li thāda, hello, hello. Mina theikapaiya, theimida khaleiya akhava akhana, awui pangshap rākhalei, aja hilila ishili, hithāda sāngasakda khalei hi, ana khangachāwui aman eina, ishili kachungkha yangmilaga sākhangasakna. Kala ithumna pida khalei chila, ashāchon chiwui khikhana ishi yaokhamabingna pida khalei chila. Khani hi ishi yolabingwui connection eina kharāna chieina yolabingla ningkashi ringkaphā phongshokda lei, Bangalore li yolabing eina ishi nganailāk eina sāngarumda lei. Sir Arun, please come. Hāngkahai thāda Sir Arun Samuel hi Chairman and Managing Directors of Wings Groups of Companies. Yeah? And, sir, we just want to acknowledge your presence, and along with that, we just want to say thank you very much for allowing us to use this beautiful auditorium. Yeah, yeah. And then, not only that, he has given us a big discount. So we want to thank you for that. And this is just the beginning. God willing, we are looking forward of more close association with these Wings. Thank you, sir. Wish you all the best for 15 years. Okay, chieina ishi former pastor bing, kala ishiwui guest bingwui gift na. Pastor Pon nanga ngaraimilu. Arui baba ishi Ojā Anthony, oh, leida lei chang, hi mangā kāmeikila. Hina aruirui ishi present pastor, associate pastor, kala ishiwui church worker bingli gift teowa mingaida lei, chakmai theisāda. First sāda ishiwui Pastor Reverend Yarngam Muivah, kala apreiva Mrs. Grace, Marshall Grace Muivah. Achon, kali pamkhala hiva kāmilu. Okay. He's our present pastor and his wife. Okay, next, our associate pastor, Mayongam Valui, and Mrs. Lengamphi Valui, hiva kāmilu jo. Mr. Mayongam is our associate pastor at the moment. Okay, next. Ishiwui home evangelist khani leida lei, aniwui ming mathang mathang pāmige, Mr. Chansang Chimik. Mr. Chansang Chimik, eina Ngayin, SP Ngayinmi. Ishiwui home evangelist khanina mangāli kāmilu. Mr. Ngayinmi and Chansang is our present home evangelist. Nathumwui vang mang leishinaida bag khanini sangmi kahaina. Ana khuida khami maningmana. Chieina ishiwui office assistant, Mr. Soleng Woleng, eina ishiwui former deacon, kala ishiwui aruirui caretaker Isaac Tungsangmi, eina apreiva Sharon Tungsangmi, hiva leikha hiva kāmilu. Soleng hi ngalāngzarnaida, pastor bingli yangsanghaida, ava marar tare jire ko. Chieina ishiwui caretaker Isaac, Mr. Isaac Tinsung and Sharon Tinsung. Ishi ngalāngzar, Sir Gaitharli. Mr. Isaac, last call. Nawui gift miss sāhaora ko. Okay, sangrāle, sangrāle, honingras. Ishiwui former eina present bingliva ithum leishilāk eina treat sāra. Ili ngasotnaova kharā lei, ali kha introduce sāmihaoke. We have one special guest, Dr. Rangtang Chungi, Associate Director, Church Public Relation and Mobilization, Department, Bible Society of India. Ma'am will please come over. Dr. Chungi hi mayangnaoli vākhaleina, Mizonaona. Arui arui hāngkahai thāda BSI li, ana church wui relationship li, mobilization li, ana associate director sādalei. Ini hi atam akhali Serampore College li tamdaleiakha classmate la sāsai. Aja thāda rāsamphangmida Vareli ningshilāka. We just want to acknowledge your presence and give a small gift. Ishi pastor liva VIP sāhaida atungli ningsaksar. Ishi ojā, assistant pastor Mayong Amoli lila hokhaoke, phonda nanina atungli kanganingmihaolu. Okay, aruivava ishiwui guest, ithumwui leishiya local pastor ramwui eina apreiva ngarā ngasoda leikhaikhava, chieina nathumlila ithumwui leishi chakmai sāda mingaidalei. Kha nathumliva khani chilāngda mahorarmara ko. Chieina nathumna kasāwui eina tangda nganāmilu. Kali kha aming kapāli miss out sākahai, mispronunciation leisālala excuse sāmilu chi rimeikapta hāngngai. Okay. Ishiwui first sāda Reverend Ningthar Phungshok, TBCB former deacon na sāi, aruirui Phalang Baptist Church wui pastor sādalei, Reverend Ningthar Phungshok, kāmilu, mathang mathang kāmihaosa aruivava ja. Next, Reverend Sunny Ningshen, Ramvu Baptist Church. Reverend Sunny Ningshen, Ramvu Baptist Church. Next, Reverend Somiphang A Shuilang, Lamlang Baptist Church. Reverend Somiphang A Shuilang. Next, Reverend Simringam Khamrang, Pharung Baptist Church. Reverend Simringam Khamrang, Pharung Baptist Church. Amulu kapmilu. Next, Mr. Richumthing K Simri, Chingsui Baptist Church. Mr. Richumthing K Simri. Next, Mr. Reverend R.S. Robertson, Tora Chingta Baptist Church, Reverend R.S. Robertson. Nextly, Reverend N. Hobson Rasing, Choithar Baptist Church, Mr. N. Hobson. Next, Reverend Vario Kumra, Nungpi Baptist Church. Reverend Vario Kumra, Nungpi Baptist Church. Next, Reverend Soprang Machiri, Kachai Baptist Church. Reverend Soprang Machiri, Kachai Baptist Church. Next, Reverend K. Khuivangam, Pei Baptist Church. Reverend Khuivangam, Pei Baptist Church. Next, Reverend Wilson Nakhede, Sangsak Khullen Baptist Church. Reverend Wilson. Next, Reverend Ngamlei Chimik, Mapao Chingchun Baptist Church. Reverend Ngamlei Chimik. Next, Reverend Alexa, Sangsak Phunghon Baptist Church. Reverend Alex. Next, Reverend K.S. Phungreisang, Sangsak, sorry, Laikoching Baptist Church. Reverend K.S. Phungreisang. Next, Reverend Joshua Kongreiwo, Singta Baptist Church. Reverend Joshua Kareiwo. Kongreiwo jine, sorry. Reverend C.L. Lazarus, Tingsong Baptist Church. Reverend C.L. Lazarus, Tingsong Baptist Church. Reverend Jonah M. Solo, Paorei Baptist Church. Reverend Jonah M. Solo, Paorei Baptist Church. Reverend Victor Kamkara, Sihai Baptist Church. Reverend Victor Kamkara. Mr. Ungmachan Ronru Simrei, former deacon, chi church wui, Associate Pastor, Ngaingu Baptist Church, present. Next, Reverend Aping Kamrang and Mrs. Pilating Kamrang, Somdal Baptist Church. Reverend Aping Kamrang and Mrs. Pilating Kamrang, Somdal Baptist Church. Next, Mr. Mayon Singh Moinao and Mrs. Yirmi Moinao, Tushar Baptist Church. Mr. Mayon Singh and Yirmi Moinao, Tushar Baptist Church. Next, Mr. Rinmayo Awungshi, Chahong Khullen Baptist Church. Rinmayo Awungshi. Next, Reverend Victor Rayang Chiga, sorry, Homi Baptist Church. Reverend Victor Rayang, Homi Baptist Church. Reverend Yangmaso Kariwo and Mrs. Ramyola Kariwo, Pali NG hi matheithura Baptist Church. Reverend Yangmaso and Ramyola Kariwo, Pali Baptist Church. Next, Reverend Chaklei Kaping and Mrs. Gia Kaping, Phungyo Baptist Church. Reverend Chaklei and Mrs. Chaklei Kaping. Next, Reverend Ranjit R, New Canaan Baptist Church. Reverend Ranjit R, New Canaan Baptist Church. Next, Reverend K.W. Starson, Kangpat Khanao Baptist Church. Reverend K.W. Starson. Reverend Ngathingkhui Kamkara, Ramphoi Baptist Church. Reverend Ngathingkhui Kamkara. Next, Mr. S.W. Hamring, Tora Baptist Church. Mr. S.W. Hamring. Next, Reverend Solomon Khayar, Khamasom Khayangkho. Reverend Solomon Khayar. Next, Mr. Ungyo Lungleng, Talui Baptist Church. Mathangli, ishi city churches pastor bingla ngarumhaida lei, or representative sāda deacon bing, church leader bingla tāhaida lei, athumwui aming china mathang thangkāmilu. Reverend Dr. James Muinao, TBCB Goa wui pastor na, Reverend Dr. James Muinao. Okay, next, Dr. R. Joel Azama, Tangkhul Baptist Church, Mumbai, pastor. Dr. R. Joel. Next, Mr. Apam Chingkhai, Deacon, Tangkhul Baptist Church, Mumbai. Mr. Apam Chingkhai. Next, Mr. Edward Phinao, Home Evangelist, Tangkhul Church, Hyderabad. Mr. Edward Phinao, Home Evangelist, Hyderabad. Next, Mr. Chuireisang Ningshen, Home Evangelist, Tangkhul Baptist Church, Delhi, Tangkhul Church, Delhi da zanghaida lei. Mr. Chuireisang Ningshen. Next, Mr. Ungmario Khayar, Deacon, Tangkhul Baptist Church, Shillong. Mr. Ungmario Khayar. Chieina next, Dr. Wortem, Pastor, ishiwui former deacon la sāsai. Chieina aruirui Guwahati wui pastor sāda lei, Dr. Wortem Vashum. Next, Mr. Sinmi Valui, Pastor, Kolkata, Tangkhul Baptist Church, Kolkata. Mr. Sinmi Valui. Next, Mr. Ningkhalem Machinao, Home and Evangelist, Tangkhul Baptist Church, Pune. Mr. Ningkhalem Machinao. Next, Mr. Samphang Vashung, Home Evangelist, hila Tangkhul Baptist Church, Pune wui eina. Chieina ishiwui next, Mr. Reverend Luther Chamroy, ishiwui former pastor, former deacon la sāsai, aruirui Delhi Church wui pastor sāda lei. Next wui presentation sākhavai ishiwui head deacon, Ojā Kornik li honghaida lei, athumvak. So, ishiwui former deacon plus ishiwui former church li ot sākhangarumbingwui aming pātāmige, mathang mathang kāmilu. Reverend Bijoy R. Simrei, kala ashi apreiva Mrs. Areiwo R. Simrei. Reverend Bijoy R. Simrei and Mrs. Areiwo R. Simrei. Ishiwui TBCB wui former head deacon sāsai. Next, Yuthan Kasomoshi, deacon, former deacon, Mr. Yuthan Kasomoshi. Mr. Ngaraipam Raiwo, deacon, Mr. Ngaraipam Raiwo. Ojā Kornik, nana gift miki jina, na khuiki ji maningmana. Ai, gift mathāi jida yangngai kahaina ko. Naoshinao thāda gift phutkhangaiwui excitement china masāpaithura. Nawui vang haimishonra. Okay, aruiwui chi Mrs. Soringla Saiza, sorry, atungli miss out sākahai, Zanngasung Saiza, deacon, kala ashi pavu Mrs. Soringla Saiza, hala deacon sāsai khanini. Ojā khaniwui chi, kāmihaolu, aming pākahaibingwui chi. Ojā Yuthan eina Ngaraipam. Chieina Mrs. Soringla eina Azan Saizap, ishiwui former deacon bingwuina he. Mathang thang kāmihaolu. Nextly, Mr. Sangrapho Muinao, ishiwui committee li sāda lei, aruirui Finance Department wui convener sāda lei. Mr. Sangrapho Muinao, trustee member akhala sāda lei. Next, Mrs. Mimi Maria C, Amei Rampan shi, late Amei Rampan wui apreiva. Ishiwui Amei Rampan mawon sāthuira, kha ishi church li ot tarākha sāngarummi kahaina, achon Mimina shimkhurwui mathun eina kāmilu kārāda lei. Mr. Anthony Chithung, ishiwui head deacon, former head deacon, present convener. Mr. Anthony Chithung, ishiwui Jubilee convener hi Ojā Anthony Chithungna sāmida lei, former head deacon la sāda lei. Next, Mr. Yuingathing Kapai, ishiwui hi former mang aruirui pāmida lei. Yuingathing Kapai. Next, Mr. Rangamla Marchang, deacon, Mr. Rangamla, Mrs. Niji, Mrs. Rangamla Marchang, deacon. Chieina Dr. Reimeingam Marchang, deacon, ashipa, Dr. Reimeingam. Next, Aso, Mr. Aso Singlai, church former deacon plus aruirui church plot committee wui committee akha sāda lei. Aso Singlai. Next, Mr. Pakmibon Wasi, deacon, Mrs. Nextly, Miss, Mrs. la, Mrs. la. Leishimi Khaleng, deacon. Leishimi Khaleng, deacon. Kateokha traffic, kateokha free sāhaira, thakmeida pāthaosa. Next, Mr. Ngashitmi Ramror, deacon. Ngashitmi Ramror, deacon, khani chili malāngluiga. Next, Mr. Ramyo Shimray, former head deacon. Mr. Reverend Ramyo Shimray. Next, Mr. Zion Raingam, former deacon. Mr. Zion Raingam. Next, Mrs. Mary Lunghar, former deacon. Mrs. Mary Lunghar, former deacon. Next, Mr. H.W. Ninglum, former deacon. Mr. H.W. Ninglum. Next, Mrs. I.P. Sisak, former deacon. Mrs. I.P. Sisak. Next, Mr. Ramgathing Lungleng, former deacon. Mr. Ramgathing Lungleng. Next, check. Okay. Next, Mr. Eliezer Marja, former deacon. Ishiwui Jubilee Committee la sāda lei. Mr. Eliezer Marja. Next, Mr. Masungam Ramsan, former deacon. Mr. Masungam Ramsan. Next, Mr. Sangrewo Awungshi, treasurer, former treasurer. Mr. Sangrewo Awungshi. Next, Mr. Ungshin Sa, Ungshin Sa jila. S akhano makhuithei ji. Sang. Sang. Ungshin Sang. Mr. Ungshin ishiwui former treasurer. Next, Mr. Ahor Vashum, former assembly speaker. Mr. Ahor Vashum. Next, Miss Vareimichon Sang, assembly speaker. Miss Vareimichon Sang, assembly speaker. Next, Mr. Chinaongam Phungsok, vice speaker. Next, Mr. Chinaongam Phungsok, vice speaker. Next, Mr. Yukan Sirik, present and former la sāda lei, assembly speaker, kala former deacon. Mrs. Yukan Sirik. Next, Huimila Sayai, present, aruila extend sāvāda assembly secretary sāda lei, Huimila Sayai. Next, Mr. Lovejoy Mahung, Church Plot Committee, Church History Committee. Mr. Lovejoy Mahung. Next, Mrs. Songam Moleng, Deacon, Women Church History Committee li zangsai. Mrs. Songam Moleng. Next, Mr. Ningreithem Kashung. former Church Plot Committee, aruila sāda lei, ishiwui Jubilee Convener akhala sāda lei. Arui gift hi page tarākha leida lei, arui vangva hili ngasāmsāsa. Next li mathang mathang nathum boring sāhaira chieina sānasa. Titina entertain sālāk eina khuikāmihaira yang gift kakhami chi. Ningshihaira. Leifuiya, aruiwui samkaphangbing chi VVIP bingna yang. Asama VIP, laga ithum members bingla samphangrāsāra yang, yangda chiva manarim eina pamda yo samkaphangbing chi. Khangateibingva shipur eina pampai, pamda lei, machithāpaimana yo. And on top of that, choir pāshina from the start till the end, apāng mathālāk eina kaphemihaira yang. Asamava VIP and ithum common members bingwui kasāliva VVIP bingna pāng kaphera ko. Yes. Alright. Aruiva ishina next sāda laa nganaosa yang. Gift sāhaira, seihā sāngarumhaira, laa nganaosa. Aruiva next ina ishiwui Blessed Trio. Blessed Trio pāshila atam mihaora. Okay. Slide kapmini kajina, zakhamathā chi introduce sāmige jina. Okay, atam mihaora, ishi church wui members bingna, Women of Faith yang, theiya katongkhana phaolāk kahai laa kasābing, kharok Varena kharok khamathā khami band akhana. Athumwui thāda ishiwui church la members kathum leiya. Talent sālāk kahai Varena somikahai Women of Faith of Tangkhul Baptist Church, Bengaluru. Let's welcome them with a round of applause. Stage is yours. Thank you. Check. Check, check, check. Check, check, check. Check, check. Check. Yes, yes. Okay. Check, check. Monitor, monitor hili khani lei. Check, check. When dark shadows fall around Hillsong Worship Team pāshina laa rākasā mathāmala yang, goosebump shoka iliva yang, ningshinai, Blessed Trio, sokhami atam ngasai. Arui ishiwui program hi slight changes sākha leidalei, TBCB journey thus far, short video clips, kaji hi ishi media team bingna haokaphok eina arui rāshungdawui footage hi kateoteomangla chitheikhavai da kachungkha research sālaga samkaphangla samphangai kha back then, thāda 10 years back va media hi aruiwui accessible kasā thāda masāthuda masamkaphangla kachungkha zanghaowa yang, chieina mapeila chitheiki chiliva khikha mathāmana machitheisei kaji da ishina chithāda decide sākahaina, chieina yaruina pheomira kaji hi shitsangai. Aruiva ishi, ithum laa nganā ngarumluisei, ajiva laa nganāra, message khanganā mang maningla laala, thāda different items eina kachungkha thāda yangngarum nganā ngarumsei. Chiwuivang eina ithumwui favorite Miss Chuimirin Kasomhung ana arui atam hi khuimiranu, stage hi nali midalei. Hello, check. Check. Check, check. He loves to hear the wind sing as it whistles through the pine on a mountain peak. loves to hear the raindrop as they splash to the ground in a magic melody. He smiled in sweet approval as the wave crashed to the rocks in harmony. All creation joins in unity to bring to him majestic symphony. But his favorite song of all is the song of the redeemed. When lost sinners now made free lift their voices loud and strong. When those purchased by his blood lift to him a song of love. There's nothing more he'd rather hear, nor so pleasing to his ear as his favorite song of all. He loves to hear the angel, "Holy is the Lamb." Heaven's choirs in harmonies lift up the praises to the great I Am. He lifts his hands for silence, and the wicked saved by grace began to sing. And a million angels listen as newborn souls sing, "I've been redeemed." That's his favorite song of all, is the song of the redeemed. When lost sinners now made free lift their voices loud and strong. When those purchased by his blood lift to him a song of love. There's nothing more he'd rather hear, nor so pleasing to his ear as his favorite song of all. It's not melodies and harmony catches his attention. It's not clever lines and phrases that cause him to stop and listen. But when any heart set free, washed and bought by Calvary, begins to sing, that's his favorite song of all. It's the song of the redeemed. When lost sinners now made free lift their voices loud and strong. When those purchased by his blood lift to him a song of love. There's nothing more he'd rather hear, nor so pleasing to his ear as his favorite song of all. Holy, holy, holy is the Lamb. Hallelujah, hallelujah. Holy, holy, holy is the Lamb. Hallelujah, hallelujah. Ningyāng ungnaya. Chumirin. Thank you very much. Choir lila zangai, ishiwui youth wui praise and worship team lila zangai. Varena talent khami hi ana mangā vālāk eina shichinda Varena bless sokhami chi ana shānkhuida awui through eina blessing tarākha samphangda lei hi shitsangai. Chiwui mirin kala awui ngasotpa nanili Varena chungmeida use kasāla samphangranu. God bless you. Ithumwui aja zimiksho hi history khamayonna yang. Zingkum 15wui history khamayonna. Because there was beginning, it's not the ending, but we are in between, right? So because we have the beginning, there was a person who was responsible for the beginning, right? Aruiva ina atam hi ishiwui zingkum 15 haophok khamiya ishiwui leikashiya Reverend Mayonmi Rangre, ali atam hi exhortation mi, atam hi mihaora. Ojāna stage li kāmilu. Ithum zingkum 15li tarākhana kathar rāhaira, kachambingnala unghaira yang, ithumnava matheisāmara, ojā hi kachipā khala da, ojāli arui atam hi mihaora, asama service kupkahai thili, katongkhanala ojāli, we respect you and we thank you for what you have started da yang. So, ojāli samkaphangla atam khuisa, ojāli midalei. Thank you. Imang nganinglaga mamatuingaimana. Ithum nganingramser akha ithum kinang ningkasa cho. Mei. Speaker bingna nganing, khanganābingna kapam hi langsonaiya. Chieina aja thāda ithum nganingrumsa, khokkha sāsa. Cho, thāda kateokha straight sākha thāda. Okay, pammilu, ningshira. Rimeikapta Tangkhul Baptist Church, Bangalore, haophok khami. Kala haokaphok eina zingkum 15 rāshungda yangrā nganaorā khamiya ithumwui kasā Akhava Varivara chili khayā masotmidalei. Amiwui ming tekmateimiranu. Awui ming mayāngmiranu. Kala aruirui pastor sāda khaleiya Reverend Yarngam, kala ali otsak ngarumda khaleiya deacon bing, kala Yaohomsinna Mayongam, nathumna thānlaga hili leida khaleiya Tangkhulnaobingli mathālāk eina yangsangkhami, homkhami, kala khokkha sādalei kajiwui atsakti ithumli chitheikhamiwui vang khayāmidalei. Nathumwui ministry mangā vāmeiranu. Kala aja hikathā zingkum 15 kakashung hili iwui aming kala ishipāwui aming mamalaila phaningungmida hokhamiwui vang ajawui planning committee bing, kala pastor, kala church wui kathānabing, nathum saikoralila ipreiva iniwui kala ishi shimkhurwui ringkaphā ningkashi midalei kho. Kala aruirui i Shokvao Baptist Church li pastor sādaleiya. Hiwui eina unglaga chili aruila pamdalei, Shokvao Baptist Church nala ringkaphā ningkashi salam chiphundalei. Ringphālāka, ningshilāka, Tangkhul Baptist Church Bangalore hithāda kashunglāk eina ithumli homi, ngarānkhami, kala hili rāngarumkhavai Tangkhul pastor bingli hokhami. Aja Tangkhul pastor kachungkha tādalei, ringphānaiya. Ina kapam atamlila kachikathā pastor bingliva hānga, cho naongarābingli tāyangsangmilu, tāyangsangmilu kaji hi. Kha aja ashiwui kathā zingkum 15 kakashungwui nitrei hili Ojā Yarngamna phaningshok, theilāk eina phaningshoklaga, planning committee bingna ngasanlaga, hithāda hokahai khami vang ithumwui pastor katongana ningshira kho kaji mang pai tupta ina hāngmihaoka. Tongtongli ningshi kho. Kala aja hi saklāk kahaiya situation atamla rāya. Matāni khala da phaningsāya. Shiphan Thongyangwui hapkakhano kha, kha Varivarawui lukhamashan manga eina khikha hapkakhano masamphangngasaklākla tāshungmi, tāshungngasaka. Kala ithum atam ngalangchālāka, kasak kachungkha leiya. Kha thālala aja yaokahoma tāda khalei katong hi, hili leida khaleiya yangnaobingli leishiya kajiwui achak sāda nathumwuili chunkharālāka. Ashama nathumwui pastor binglila ringphālāk eina thāda ngahānmilu kala shaikapā phāla mishaimimanglu dala hāngngaiya. Ringphāya ishi Bangalore Church department katongana ithum pastor bingli khayāshilāk eina shai kaphāphā, mang kaphāphā mimanglāka, shaikhuilāk haira. Breakfast yākha thāda mathālāk eina sāmi, kala women bingnala, CYS bingnala, planning committee bingnala saklāk eina sākhami vang ningshihaira kho. Nathumwui church semura kaji amula theilaga, kala nathum sāura kaji theilaga, malung katungnada lei. Katharan porani khala kachang, mikhangai. Ithum pastor bing chi sāpaiakha ashamala khamongli ngaraihaolu. Ithum thāda ngaraiserda khalei kho. Chieina ina shitsangai ithum tāda khalei pastor katonganala ningliva sāchuda leiya. Aja haokaphok eina thuilaga, aruirui tuishili church sāda khalei hi, china kashini ate, kahong chi chang, hongva, hongva church haksangra sangmamānlaga, mi mayāsang sangmamānda kashini ne, chieina, hili ithumwui church maleiakha, thangkha mathangkhava, ithumwui khokharum hi maleisāluimara, chieina, aja nathumna planning committee leilaga sāda khalei hi, ithumwui ram hi, local church bingla, kazap eina tangda seihā sāngachonlākra, thāda maleilala, hoklā halla yolpai yollaga pastor bingnala ngachonlākra kajila, iva hāngngaiya, kathā ishi pastor bing, nguirinlāk kaji kahāng chili. Chang, cho chithāda, ithum sālāksa, ningshilāk haira, arui ithumwui hili yollābing pamda khalei. Ya, leishilāk eina, shai kaphāphā, South India wui athinaolu khuirāmilu shida chang, ishi yollābing hi, leishinaiya, kharewui eina hili, lairik tamlaga eina sopambingla, leisāda chang, thāda yollābing hi, ningkālāk eina function kachida, khangkhuilākna kho, nathumlila Varivarana somiranu kaji hi, hāngngaiya. Ithumwui, ili atam kashung mang mi kho, chieina i katotta chathaora. Thāda, pat thāda kupsangkhavai, masāngkhavai. Ithumwui church haophok khami hiva Varivara kho. Kala ana akhok kalāka. Ina sānlaga, preinaobingna naokhavai hi zingkum yakachang chiko de. Kha Tangkhul Baptist Church Bangalore haokaphok hi zingkum kachikoli rākapharāna. Chiwui mamangli, haophok khavai kasā hi, mipā chi chāra katāla samphangai. Mishuila phungai. Mithitla shirennai. Katungkaka, kachungkha samphanglaga, zingkum kachikoli, ithumwui avana nao kapharāwui kachot phaninglaga, hi haophok khavai sāda khalei, Varivarana shichinda khaleiya mipā chi kachotla samphangai, chāra katāla samphangai, kala katungkaka kachungkhala samphanglāka. Mipā chi ishi pāva ini khanili mi khangatei khipākhala matheimara. Da aja Varivarana hithāda haophokmilaga, tengteilāk eina, kashunglāk eina, hithāda ngarān ye sālaga, ngachiplāk eina, makanglāk eina pamkasā hi theilaga ringphāya. I ungkahai tharanli, ithumwui leikashiya khayāshi khangya, Reverend Khayaipamna pastor sāya. Iwui ringkaphā khavai maleimana. Da ana nganingshing eina, tālāk eina, makanglāk eina, zingkum tharuk kashini lo chāna. Shini makhai. Ishi Bangalore va makhai chungchanglāk kava. Shini makhai pamlaga, ana mathālāk eina yangsangkhami theilaga, ningyāng ungngaiya. Kala a unghaiwui thili, Ojā Yarngam. Yang, Ojā Yarngam hi ngachiplāka. Kala arui awui ngarān ye hi mathāna de. Chieina ningshi ani khanilila iwui khayā miluishitda leiya. Hina ngasoda, aja ithumwui nitri hili ilila teomeikha kasatsangmilu jihaoda, ina tuikhur khani akhamang Varivarawui tui pāshoklaga hānghaoga. First Peter chapter 2 wui verse 11 eina 12 china pāmiga. Leikashiya ivānaobing, ina nathumli ngakaoli, manglāli rai ngararda khalei phasāwui khamathang chili mazangalu. Yur khangateibingwui alungli acham aram mathāda zatlu. Chithākha nathumli khangui khalāng mina da maphensālala, nathumwui khamathā ot chi athumna theira, kala a rāthang Vareli tekmatei ngasakra. Hi Varivarāwui tuina. Hili Varivarāna, kala aja nathumwui local pastor bingwui ningkachāngna khikhala jiakha hili hāngda khaleiya, manglāli rai ngararda khalei phasāwui khamathāng chili mamayālu. Aja ithumli Varivarāna Bangalore li chipammida khalei hi purpose leiko. Ithum Vareshinao ko, kala Varivarāna ithumli somida Bangalore city li thandanlaga company ngatei ngateida ot sākhangasak hi Varivarāwui purpose lei. Kala hili Varivarāna hāngda khalei pa hina, nathumwui phasā Manglā Katharawui shim hili masāmakhaoalu. Phasāwui ningkachāng, khamathang khamarak chiwui alung chili mazatalu kajina. Ithumna 1 Corinth chapter 6 wui verse 19 to 20 kapā atam tharan chili, ithumwui phasā hi Varewuina, ana khamina jimo. Kala Manglā Katharawui Vare shimna ji. Aman eina lokhui kahaina ji ithumwui phasā hi. Kala nathumwui phasā Varewui tekmatei khavai sālu kajina. Ana saklāk eina semkhui kahaiya mikumowui phasā hi Manglā Kathara ngasām khavai, kala awui ming tekmatei khavai sākakhuina jiko. Nana ina Manglā Kathara ngasām khavai shim nawui phasā hi na kathāda care khuida lei do? Khi dress sāmida lei da? Khi otwui vang shichinda lei? Khi mimang, khi michāda leikhala? Leikashiya Tangkhulnaobing, Vareshinaobing, nawui phasā hi ngalei eina sākhuisāi jilala, Varivarana kharinga kakha sangmilaga, ali yangkālaga, awui ningkachāng alung chili okthuilaga, awui ming tekmatei khavai semkakhuiya phasā chi na kayākha sakta khuida lei do? Ithumna Danielwui khararchan, kala awui ngasotnaobingwui khararchan kapā chitharan, awui ngasotnao kathum, athumli awungana awui kasak kachā michālu, darkar chamla mimanglu, athumli phasā mathāngasaklu jida. Kha ithumna Bible pālaga, ashi kathum ati hi awungawui kasak kachā eina ithumwui phasā hi masāmakhaolākmara da nganingtithaowa jida. Vareshibing chi chang nganingtithaowa ji. Machāmana, mamangmana jida. Kala ithumna Josephwui khararchan kapā chitharan, Joseph mayar mathāhaoda, mi preivana ngasopi khavai, ngaso khavai ali ngakhunna jida. Kha Josephna awui phasā hi Varivarana ili semkhamiya, kharinga kakha sanglaga ringkhangasaka, awui ming tekmatei khavai semkhamina. Chieina hikathā khamathang khamarak hina iwui phasā hi masāmakhaomara da ana yamthuihaowa. Leikashiya Bangalore li pamda khaleiya Tangkhulnaobing, Varivarana tekmateilāk eina semkahaiya, awui chakrin khuida semkhui kahaiya nawui phasā hi kachangkhatna tharda haida leila? Mina yangrālaga Varivarawui chakrin theilākda leila kaji hi ina nathumli hāngkhangaina. Verse 12 kapā chitharan, yur khangateibingwui alungli acham aram mathāda zatlu. Chithākha nathumli khangui khalāng mina da maphensālala, nathumwui kaphā otsak chi athumna theira. Hi Varivarāwui tui ko. Bangalore hi imaram maningma ko. Miwui ram ko. Ithum khuminao ko. Hili okthuida khaleiya mibing, thingalungli, kamiyaoli, zimik kachāng sirāli khorumda khaleiya mina. Chiwui alung chili na i hi okthuida khalei ko. Varivarāna hāngda khalei pa hiva, nathumli hili chipamda khalei hiva chipam phāphā kachi maningmana. Kha Varivarāwui khamathā, kala Varivarā leiya kachi theikhavai nathumli kachipamna. Ithumna Matthew chapter 6 wui verse 16 chi kapā atam tharanli, nathum okathuiwui kahorna jida. Okathuiwui kahorna jida. Nathumwui kahor chi mibinglila chitheingasaklu. Athumna nawui kahor, Varivarāwui kahor tekhamatei kathei tharan, athumnala Varivarā leiya, kala Varivarāwui tekhamatei chitheilaga masotmira jida. Hili hāngda khalei pa hina, Varivarāna hāngda khalei, ithum Tangkhulnao, Bangalore li pamda khaleiya mibing hili Varivarāna acham aram mathālu. Khiwuivang khala jiakha, ithum mashitkasanga mibingwui alungli okthuida lei. Kala ningtharlu, mashungda ot sālu, mashungda zatlu. Athumna nawui khamathā otsak, acham aram khamathā chi theilaga, Varivarālila theikhuipaidala chi, chi chānpao khamathā hākashok akha ko. Leikashiya Tangkhulnaobing, ithum Vareshi ko. Mavareshibingli ot sukrum sāsālala, nawui tui matui, nawui pāng pheikan pāngkhan, nawui kasak kachā, Vareshinao akha sāda, tharchari eina, acham aram thālāk eina, achei arei theilāk eina, kho, kazat kakar, ot kasā chitharan, kachangkhat nawui eina Varivarāwui chānpao khamathā chi kathei samphangra. Shokkahai khararchan ina hāngka, Bangalore li, i church hi mahaophokranglaga, ili ministry hili ngachon khangachonna, NG Ngasan Ngamjang, Ringwui naona. Ali mayangnao akha ot sākarum jidala, Sangam hi mi mathālāk kahaiya mina. Ali ot sākarumlaga, marak marakli iwuili kharā tharanli, ana, as, uncle jili, nathumwui Vareshiwui acham aram khamathā, nashi na Vareshinaobingwui ningkachāng, ana hānghāng jida. Ta ina, ta na Vareshi masāngaimala ji. Ana thāda, as, Vareshiva ningchāngngai ji. Ani khani ot sākarumlaga, Vareshi hi mathānāya, ningtharnāya, mashungnāya, kakapi kakhayangla maleimana, khali kashila maleimana. Tharchari eina acham aram ayat unglāk eina zatta da, ana ili rāhānglaga, i Vareshi sāhaora jida. Chili ina khararchan sālaga, counseling khuimilaga, ana Jishu Khristali khuisangda rahikmida ina. Chi ana Varivarāli kathei chi, pao hākashok, tamkachithei, Bible hānlaga, hāngkachithei eina, a hi Varivarāli kathei maningma ko. Kha Tangkhulnaobingli ot sākarumlaga, Tangkhulnaopa chiwui, awui sotnaopa chiwui acham aram khamathā, ningkathar, otsak khamashung, achei arei chitheilaga, a Vareshi sāngaida, i Vareshi sāhaora da rārā kasā ko. Arui ina hili hāngkhangai pava, leikashiya Tangkhulnaobing, Na Vareshina kaji hi mamalaialu. Varivarana nali hili chipamda khalei hi purpose maleila, khamanga thāda chihokatā maningmana. Kha nali ot sākhavai chihokatāna. Chieina, nana Bible tui matamchitheisālala, paokhamathā mahāshoklarsālala, nawui mirin kharing kharak china paokhamathā hākashokna. Chieina nathum apam ngatei ngateida ot sālala, ot sāsālala, Vareshina kaji hi ringchitheida, nathumwui acham aram khamathā chieina, mayangnaobing, Varivarali makatheimibingla Varivarali kathei samphangngasakngai kho. Hi ithumwui khamataiya ot akhana. Aja Varivarana lumashanmida Bangalore hili Tangkhul Church sākāmi kahai kayākha khamahai, Varivarali ningshingailāk kho. Aja Reverend Yarngamna kala awui yahomsinda Mayongamna thānlaga, hili church hi, worship hi sāda khaleina. Katomlo, yaokahomali yaokahoma sāngasaklo, Tangkhulnaobing. Member na yaokahoma sākahai tharanli chot kho. Yaokahomali yaokahoma sāngasaklo. Yaokahomawui akhon nganālo. Yaokahomali shurlo. Aja nathumna yākha tekmateilāk eina ithumli sākhami hi, nathum khokkha sāda leiya. Yaokahomawui akhon sāda leiya. Yaokahoma theida lei kajiwui otsak kho. Hithā chingranu, katomlo. Laga ithumwui khorum shimla katak alungli sākākhavai sāsa. Kala ithumwui First John, ya Second John wui verse kakhane khamateli kahāng. Aja hili tāda khaleiya pastor ithumbingwui ringkaphā, ya. Khikhala jiakha naongarābing, ayarli pamda khaleiya ithumwui yaonaobing, khamathā apongli zatda leiya kaji pao kasā hili ringphākhami maleima kho. Ringphākhami maleima kho. Nathum hi ithumwui naongarāna. Manglāwui avāva yaokahoma ithumbingwui ringkaphā chi. Oh, iwui yaonaobing church li active sālāk eina zatda lei chi. Church li saruk khuida lei chi. Khokharumli zangda lei chi. Khamathā ot sāda lei chi. Chili ithumwui ringphākhami maleimana. Chikathā chānpao chi ithum sāngai kho. Sāngai kho. Nathumwui mirin, ot kasā, ayaya saikorali Varivarana somiranu. Varivarana somida khorum shimla thaklāk eina sākāranu. Kala ina hāngkhangai pana, hili Tangkhulnaobing kachungkha pamlākda lei. Athang ishi ojānala, pastor nala hānghaira. Thing khani, thing kathum, thing khani, thing akha atungli leida leiya. Church kakā hi sā khani sā kathum mang. Ya. Chieina arui ina, ithumwui church wui khararnaobingli, kala ot sāngarumda khaleibingli hāngkhangai pana, kashap eina tangda phākhuimilu. Mu zatda khaleiya, ngarui zatda khaleiya, shimān zatda khaleiya yaonaobing chili phākhuimilāklu kaji hi ina saklāk eina request sāngai. Mai, i hili ot sāda leilaga, ina address pokhuilaga ngathumda khavā atam tharanli, athum ili malungvātda, ojā rāra da mahāngpaimala? Yo, khi hāngsāra khala, kashak kazāla ngarānki kajila maning, kapi kapamla ngarānki kaji maning, nathum leisākha, leisākha, iva thāda seihā sāngarumkada kharā kho chi malungvātda. Yang, kachikathāva, dung dung, dung dung dunglaga, bottle la hai khikhala matheimana i. Irā chieina namsam kuchuplaga chang. Thāda kazat chi. Kha athumla rāhaoda church li khavā chitharan chang. Chieina ngathum kazatda, hili marākhangai mi kachungkha leisāra chieina, ithumwui church, Tangkhul Baptist Church, phākhuilāklu, vāhokkhuilāklu, rāngasaklāklu kaji hi ina hāngkhangaina. Latluida, ningshira kho ili atam khanukha mangmida, hāngkhavai tarākha leikatāla, hina ngachanghaoka, Bangalore Baptist Church, leiyāmeiranu, malingmeiranu, Varivarawui ming tekhamatei ngasāranu. Amen. Phat phat matuihaoga yang, Ojāna arui awui kahāng chili ana ningshinaira hokhamiwui da, hokhami vang thang yang, no, we are double ningshiya yang, ojā eina madam na atam kasak khaishoklaga ajawui event hili nani marākha incomplete sāra kachangkhatna, eina rākhami vang ningshinaira da hāngngaida lei. Laga langmeida acknowledge akha sāuke, church wui committee pastor na thānda ajawui event hi, crowd hi yang 1000 yang expectation sālaga preparation kasāna. Athang haophok chiliva kateonao thāda, seat chi fill up masā chila aruiva pura completely filled up na, Pastor. It's beautiful from here. And I would like to acknowledge yang aja ishiwui church hili first sāda rāngarumda khalei zangda leila. I would like to acknowledge to those person who have come and joined us for the first time. Would you please stand on your feet? We would like to acknowledge you. Is there anyone? Is there anyone here for the first time? Ishi church service li first sāda rākhangarum mazangmala? Rāserhairala? Have you been here all the time? We thank you for that. Oh, thank you. Thank you, Pangkhei Mise. Thank you very much. Every Sunday, UTC College li, 8:30 in the morning service sāya, nathum atam khaleili rāngarummilo. Thank you. Aruiva ishi church wui important sālāk kahai aphang akha lei yang. There's one department in our church which plays a big role. So, it's Yola Bashina yang. Aruiva, I will give the time to the Yola team, and I would also like to thank the spouses who are here, coming and supporting them. They are very close to our heart. Thāda comfort zone jihailaga, leaving her comfort zone and, you know, going out of our community and to be part of your community is a blessing for you and for us as well. And we thank you for all the support. Thank you. Aruiva atam hi Yola Bashili mihaora. Chili phonda ashina Yola Bashina khuikahai chili matāmilo. Committee bashina gift ngarānhaida lei, ashina atam hunkha khuikā leira. Now the stage is for the Yolas. Cho, Pangkhei Mise, welcome sākhuisāda. Thank you. Hey, ishina laa sāki kaji phaninglaga kaikhava fever zatkahaina. Kha ramwui eina pastors bing, kala city churches wui eina pastor kachungkha delegates ngateida rāzangkahai nathumli request sāngaiva, ishiwui laa hi leishilāk eina nganāmilu. Athangwui thāda sākahaibingna sāki kaji maningmana, chiwui expectation chiva mahaimilu, yang. Kha nathumli hāngngaipava ithum hi kharewui eina ithum cities li lairik tamzatlaga hithāda ithumwui, yang, shimpān hi ngatei ngateida, jat khangatei ngateili shimpān haisai chila, hili pamda khalei church hina amei Victor na thānda, kala Ojā Kheipam, kala Deacon Board bingna zangda ithumli ruikhuimilaga hithāda ithum ringphālāk eina okthuingarum leikho. Chieina nathumna, nathumwui shimli ramli leida khalei church wui Yolabing mayangli fuhaisai chilala, yur khangatei, jat khangateili fuhaisai chila, ithumwui vang seihā sāmishonlu, laga phākhuimilaga, ruikhuimilaga, cities li leida khalei families bing katongkhali ithumli, Bangalore li leida khalei ithumli leishi khami thāda, nathumnala shimli hanunglaga, nathumwui churches bingli hanunglaga, hiwui, yang, initiative hi khuimilāklu kaji request sākhangaina. Cho, ningshi. Iwui Avāram hiya, Ishi yolaobingwui laa nganālaga mi katonga malungli thāda leishilāk kahai katonga shānkhuida leira. Athumbing hi special sālāk kahaina ithumwui society alungli matailākna ishi church li ithumwui kakhanang kachot ranu apong ngateiteidali athum mathālāk eina ithumli khāngkhui khamiya athumbing hilāka yang. Chieina ithum athumli mamalaipaimei langmeikharda athum hi ithumwui aman saklāk kahaiya. Ashi yola group na. Aming katonga mahāngra, matheithura kha Achonluina president sāya ashi, ngacheila kha ana sāsā china chieina, athumbingwui aming matheithura kha chili ngasoda arui laa kasā hili mazangrarmada khaleibing yolabingna rāda lei kha katonga invite sāi, nathumnala mangāshongli kāmilu. Ithumwui gift hiva haklāk kahai gift maningmana kha da ishi church na leishida, nathumna ithumli friendship sākhami, nathumna nathumli respect kasā, ithumwui loyalty kachite sāda nathum katongali mangāshong kāngasakngai, hili ithumwui memento eina souvenir thāda kateokha yang, chimbingaida lei. Chieina hi rāda khaleibingnala rāmilu, yolabing laali kasāli mazangrarsai chila arui hili present sāda khaleibing katongana kāmikila, amingva matheirarthura chiwui vang pheomilu kha nathumna rāmisersi chi ringphānara. Cho azingli khaleibing rāmiserlu. Nathumwui present sākhami hi ithumwui vang important sālāk kahai langmeikharda event ringkaphā hi thāda ringphā mataimeilui chieina nathumla aman saklāk eina ithumli rāngarumkhamiwui vang chiwui vang kachungkha ningshiya. Laga hiwui president ishiwui convener na sāmira. Aruila azingli khani kathum khalei thāi kha kāmilu. Kāmiserlu cho, yolabing. Laa kasāli mazangla pamda lei ithei. Aming eina mahorarthura. Kazangmiserlu cho, gift nao hi leishilāk eina ishi planning committee na khamina. Receive kha sāmilu cho, ningshilāk haira. Kāmimanlu cho. Ashili yangmahungda leilaga chili ngasunda ishiwui presentation atam iteo khuilaoga ithum acknowledge sāngaida lei ishiwui present deacons bingli, ithum acknowledge sāngaida lei, hiwui ina ishiwui associate pastor ali chihamda lei. Chieina ina aming mathang mathang pātāmiki, nathumna marom rangkāmilu. Rimeikapta Mr. Konik Voleng, ana head deacon sāda lei, former head deacon. Chiwui thili Mr. Yaope AH. Chiwui thili Alex Chahung. Ngayinpam K Singh. Chiwui thili Mayopam Chacho. Chiwui thili Reishun Lungleng. Next li Themreiso Riva. Chiwui thili Mrs. Tuimila Vashum. Next li Chinaoshim Hongva. Chiwui next li Ungreising Shanglai. Chiwui thili Fiery Vashi. Chiwui thili ishiwui choir director sāmida khalei Vaungmi, anala rākhuimiranu. Ot yurda maningmana kha athumbing important sālāka kachi yarli kasāna ishiwui church li ariri ithumwui leikashiya pastor kazing ngasoda anina athumbing hina leader sāda otram ngathāmida khaleina. Ningshinai. Yaruibing sokhami atam ngasāda leira kaji shitsanga. Arui Ajon please na hāngkahai thāda ishi yorlabing hina ithumwui church hi lumngasaka atam kachida any function li ranu athumna participate rāsāmilaga machipem mavākashung chila athumna rāchipemlaga sokhami atam atam kachida ithumli apong ngatei ngateida wui eina so athumna rāchipemmishonna khalei chiwui vang ningkashi mida lei yorla, aruila kala zatvāki kaji rārāda khalei atamlila nathumwui support atam kachida ithumna expect sāda lei kaji hi hāngngaiya. Arui atam hi exhortation ithumwui Reverend Zaklei Kaping, Pastor Phungyo Baptist Church, Madam lila azak theida lei, ringphāi nanina rākhangarum, ithumwui vang sokhami atam sāi, arui atam hi Pastor li atam mida leiya. Let us learn one word, one Tangkhul word, and it is used for greetings. So when I say "Halelo," you please respond "Halelo." It will be three times. Okay? Halelo! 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 Okay, it means, "I am here for you." It means, "I'm here for you. I'll be there always for you." So when you respond, "Halelo," it means, "I'm here for you too." And so with that word, I just want to say thank you to God. Praise God for this historic event that He has given all of us to be part of it. We are indeed very blessed. Ningshishai, ishi Tangkhul Baptist Church Bangalore na, aja hithāda, ishiwui leikashiya Reverend Yarngam Muivah, kala apreiva Grace, nao kathum, nao khani, I'm sorry. Not khamlai zaro. Katom milaga, kala church wui deacons bing, kathānabing, program committee, yang saikorana youth, women, katongana choir members bing, kayākha mathā sāri, ishi Tangkhul sāri makhamathā maningde. Hithāda laa sākhami, yang Varivarali khokharumli mapung phākhangasak ningshinai. Kala aja hiva sokhami atamlākno. Ishi Tangkhul churches khuiung thumrā lāngdawui yaokahomabing, deacon la ngasorāda lei ho. Kayākha kharingpa, ithum shimliva hithāda masamphangrarmade. Kha ajava hili manglāna kasakmihaoda nashi church kathānabing, pastor na thānlaga, hithāda rāsamphang khangasak hiva ningshina. Nashi church hili, Bangalore liva ini preikhaniva matarāklang ko, achina kharena. Athangna nganingkāki kajina. Achina kharena kaji chili ishi pastor bing khanganingkā jao, ini nganingkāki kajina. Mangāli pamkahaina, kakhek kahai chāna. Kha ringphānai. Ningshishai ko achonthang, tāthang eina airport li rāngarok kakhui. Airport li marāngarok khuilanglaga ticket la romihai. Kha hi sāra, hithāra kaji hi. Hi ina thei. Reverend Yarngamwui ekshok khami chi, chi sāshok kajina. Iya di thei. Organizer akhana. Reverend Yarngam, Pastor Yarngam, by the way, is a very good organizer. And he's very determined to make things happen. Yang, china. Tu ningshina ko. Hithāda khokkha sālaga, iramnao, i Tangkhul, Bangalore ngalei hili, marungkhung eina, mashon sheina, ithumli phākakhuiya, sokhamiya, Varivarali hithāda khorum ngarumkhavai. Thotchanli Crystal Jubilee hi ngakhai khangkhai akhana. 15th anniversary of Tangkhul Baptist Churches, Tangkhul Baptist Church Bangalore hi mararui marade, thuihao jina. Kachungkha teowui question maningmana. Kha Varivara ningchāng ko, sāngasakngai ko, chieina aja hithāda ungshung ngasakta lei, ningshinai, aja hithāda pastor kachungkhali rāsamphang, members bingli rāsamphanglaga, ithumli sheba sākhami, thāda ningyāngna hojo. Thanung thanvā sā nashi thāda ngahāntheinai tu, sāpai kha tāruira ya. Ho kha tāruira ya. I really want to recognize our brothers-in-law married to our sisters. So, can I make you all stand if you are here? Anyone, brothers-in-law married to our sisters, yorlas, will you please stand? Please. Anywhere this side. Let's take a clip hand. A big clap. Yeah. Thank you so much. Please, please be seated. You know what? This means a lot for each one of us here. We are family members, right? But we really appreciate your support and encouragement to our sisters. Really, really, thank you so much. And you have been so nice to them. And that's why you are here, they are here. And they are doing a lot for our people here, even in the church, right? We have heard a lot of good testimonies about our yorlas, our sisters. And that's because of you. Thank you so much, and may God richly bless you in the days to come. I would like to ask, I forgot the name of our brother. Is he still here? The one who really made this happen for us to be here? I was going to request, maybe he should just open up this place for the Tangkhul Baptist Church, Bangalore, until we build that big one, that big church building. Yeah, I want to request. And your last help, help us, okay? Okay. Ningshinai. Reverend Yarngam iniwui ngasotnao kasā hi. History eina haophokha 1998 vāshung ko. Nashi church wui pastor hi 1998 li Baptist World Alliance wui Youth Conference li Houston li rā jina. Ot mathāda eina sāsā jina, awui report la mathāchun, ini khararchan sā ji. Kha samphang thangon ji. Ipreiva hi Korean church wui ngasotnao restaurant li ot sāsā de. Chili tangrokhui apa sāeina Houston wui eina shang jin, Houston, Texas li samphangla ithumwui meeting ji. Ina bus li angrokhuilaga ini restaurant chili ungphāsai o. Zat khangui zāra jida ini chi zā jin. Chi ak teo khain kham kha de. Ang, chieina, as, itaona kakazā wai de. Ai makazāmane. Kha, khararchan shida hānghaoke, shimung chieina akhamava fever markahaine. As, ningrei, ngarei khokkahai de, khi sāhaora. Iniwui ngasotnao doctor akha leiyo, Carrie, Doctor Carrie Inzer da. Chili Medicare urgent care li awui clinic li khuivā chieina. Thaklāk eina, shin gari bing sākayang ka thaklāk eina hospital li khuivāhaora zat. Da hāng china, doctor hina. Chieina, oh, doctor kachipāli khuivāra. Doctor, hospital kachungkhana da. Chieina, ai, Presbyterian Hospital li khuivāhaora. Da chili khuivāhao de. Chili khuivā khareo ashira sākhan khuiko. Emergency room, operating room khuizanglaga ini khanili ali chipetlaga ila pamngasak. Ini mangao chang ara, ali yangki kaji ina da. Ina dai phung jino. Chieina rālaga awui spinal cord wui eina fluid arui khuishoklaga, as awui kachot chi. Thāda, chot kachangkhat chine. Ila phaningsanghaimara tu. Kha hi maninghaipā hino. Anili kahāng. Itao seihā sāsa. Da seihā sā jino ina. Kha iwui seihā kasā chi Varivarali ngakao jine. Sāklāk eina ngakao jine. Phaningsangvai maleira. Kanmiro. Ningchātchāt phaninghai dei. Kachang, kachangda, thāda, Varena ngahānkāmiya, kha naoda na hāng jino. Ach, itaonawui seihā kasā chi, i ning teo jin deya. Iya, seihā masāsā, masāmisā ji pa. Chang, yola pa shi, na kharnga kahāng miao nu khararchan chang. Atam sāngna zanghaipai shin. Chine chi. Kha, awui kazāt chi. Presbyterian Hospital li fever la zang, kachot la zang thāda, ashira yangki kazā ka maphāshokra jide. Khiwuivangla jiakha US li malaria hi, hi maleiluisā jida. Ashiwui hospital li kasāngkha vang. Chieina ashi hospital li conference pam doctor bing chi. Laga ali question la chāchā sā, chang. Asia wui eina rāi chieina, na nayongla singra. Shikeili ngareongnaora, fuli ngareong, thāda chāchā ngahān jino. Kha naoda ali chi, ashi chi, marmeida athumna yangka chieina, malaria sāsā jida. Hapta akha hospital li pam. Tharākha eina phao ko. Ringphālāk eina phao, Varivara ningshinai. Ili thang kathor kahor rāsai. Ashiwui President, Presbyterian Hospital wui President shanao akhana horrālaga, Mister Kaping, Mister Yarngamwui matangli khararchan sāngai. Hospital bill chi kachunghaino. Yang, chieina ili kathāni khala, chieina ili khararchan sāda, kachi thāthā mi, katong, ina ngahānkāya, hi youth, ishi Tangkhul Baptist Churches Association wui youth chairman na, youth secretary na, hi Baptist World Alliance vang conference kakāna. Ilila, pung akha makhai kāda, question ngahān ngahānvā sālaga chang. Lastly, cho, Mister Kaping, Mister Yarngamwui hospital bill hi write off sāmihaowa ko, yangmihaowa ko, makhuimara cho. Ya, Varivara chi. Ina operation theatre li seihā kasā chi ngahānkāmi kahai. Ai chithāi. Laga chiwui ara kazāt thot chi. Awui hangkorla zāngaihaowa. Yang, mor khamor phāung chieina. Theira shaingaihaowa. Sorry. Chākhavai de. Anyway, warning mihaira chi. Ara chān kachang hānglu china. Ai the friendship chi, chithāda vāshung kho. Kha ili hānglu jiakha arui khararchan chila, it's what God was doing in our lives until today. Yang, aja ithum hithāda sāda khalei hi ningshinai. Tangkhul Baptist Church Bangalore na sāmi kachungkha kho, kachungkha sāmihaira kho, yorlabing, hili tāpamda khalei church members bing, ot ngatei ngateida sāla ithumna COVID atamli, mimao pandemic atamli ngachonmi kahai makathei maning kho. Yang, extra miles khuilaga, nathumna ramnaobing, kathi kasār, kakhanang kakazā, kachot kachāng kaphungbingli khāngkhuimi kahai, ngachonmi kahai chi ningshina ho. Varivarali masotmi kho. Aja hi member saikorali ningkashi. Ina, ini preigahar kala ishi church shimkhur, iramwui eina khuirāna. Ishi Tangkhul katongawui mahut eina rāthang ojāna rāhāngngaira. Ojā Yonna ningkashi miluike. Ningshishihai kho. Ningshinai. Hi sāda khalei hi Varivarana Awo William Pettigrew li kashiun. Kachi, chila maning kaji yang, chili mangā vāmeilaga, rewind sākha, Awo Rushing, Hunphunoli, vision machitheimara. Yang, thang ngathorkha, hi ishi iramnaobingli theingasakngai ji kho. Ishiwui marānbingli Varivarana hi shokra kho, hithāra kho da marānmi kahai chi horchakngai lungshung jide. Ishi Tangkhul hiva Varivarawui khaluma miyur de. Ana kapangkakhui de. Kala ana kapangkakhui chi kachiwui eina ot haophokra kaji chi, Hunphun awungashiwui eina haophoko. Chila teolāk kahai ordinary shimkhurla eina mahaophokmade. Awo Rushingna thang ngathorkha zingham shokkhuimai ji. Awui shim mangā shong, khor manglaga, yang khoram singlaga, chili mi kachar akha, amik chi, awui mik chi lami mik thāda, yang, kala awui samna giant reed, chikha ithumwui titi, titiwui awon, kongpheili khon, titiwui awon thāda, yang, cher shera mahaira kahungva chi, lak, laklai chi phon kachar sangda, ina kahor khungmira, ji jide. Ina kahor khungmi kahai thili, nathumwui kashak kazā, nathumwui akhaoli phungzatra. Kala thingrongwui thingnā rāhara, matuira, ji jiko. Kachi ara, ithumna phaningungki kaji khikhala jiakha, Tangkhul hili Varivarana Hunphunwui eina haophoklaga, awui mi sāngasaklaga, Vareshi mataikasang, kathem thangkhamei mataikasang, thingnāna khamatui chi. Akhaoli nawui kashak kazā phungzatra chi, ithum Varivarawui kashāng, ithumli sokhami samkaphang kha, pheisā sinā lupā akhaoli samkazat hi no. Hina. Aja, yangsa Bangalore hili, kathem songsai de, ishi Tangkhulnao. Hili rāzangkahai nathum saikora, iwui yāshong pamda khalei, yang thanmeiwui khani, ningshina ko. Yang, chieina hi shong chila, nathum ot rāsā sāda kha ina songai pava software engineer la mashonshei eina sālaga, ishi Reverend Apingshi preigaharnili thanung thanvā sāda lei. Hili parlour sholaga zingkum 17 iwui church member sāda lei. Nashiwui yurkhan chila interior design wui sālaga, hili mathālāk eina ot sāda lei. Chithāda kachungkha lei, Liberty, ya? Chila pet company wuili akhava sāda lei. Ishi Tangkhulnao aya ithumna vāphā kazā chi. Ishili mangphanthui yang khongzā, songzā khangkhui chi. Chila ishi Tangkhulnao sāda lei, Khi do, CD, USCD jide. Ayo. UBCD ji. Kayākha ringphākha, Tangkhulnao khavā kachivali Varivarana sokhami ji. Chi kapangkhui kahai, Varivarana kapangkhui kahai awo Rashingli hithāra kho da hāngmanai kasā chi awo Raihaoli ungshunglāk kho. Ya, chiwui thili ishāwo ngarā 12 rahike. Ya, 1901, September 29th. 63, 69. Chiwui thili, 1910 li, ishāyi ngarā 10 rahikri kho. Chiwui eina ishi Tangkhul khu katongkhali mei kachui thāda mit Vareshi sāvākahaina. Laga chimang maningla, Manipurli leida khaleiya yur thumrā khalangwui, ya, miyurli ishi Tangkhulli kapangkhuilaga aja maringluno, chili leida khalei kongchailuno. Khipāna ithumwui thotchan kapai khavai leida? Ishina paokaphā, Varivarawui kahor paokaphā chi ithumna shākhi vāmiserra, Maora, Pomeira. Ishiwui lāng sokhavaina maningmana. Ina hāngda khalei pava, ithumli Varivarana kharin leilaga hokhuiya, kapangkhuiya. Ishi yurliva leishilāka Varivara hi. Chang, chieina ithum hi sakta sāsa kajinava. Paida makhuisa. Ithum Jishu Khristawui thikashurana. Jishu Khristawui raimina. Chieina ithumli Varivarana hokakhuina. Accident maning kho. Achina ini preigaharni USA li 1992 eina vāpamlaga 2019 li hanung kho. Kasāng vāpamlaga iniwui naongarā katonga US leidalei. No? Thāda Varivarawui kharin leiyo. Nali ili ana sāngasakngai chi, chi sāsa. Ithum arui iramli leidalei, Tangkhul ngaleili, ithum pastor bing. Nathumna Bangalore ngalei hili, Varivarawui kahor naongarā avava sāda, Jishuwui vang makhunlāk eina, ningtonglāk eina, shākhi khami avava sāmilāklu. Ojāna athang tara kasat sangmihaira. Athang ana pākahai chi, chiwui mangā changli verse khani ina kapangrai sā chino. I hava pāpā jihaira kho, iwui vang, ishi Tangkhulwui vanglākno. Peter, 1 Peter 2 wui 9 and 10. Chili hāngkahai chi. NIV eina pāuke, Shepshi eina pāuke. But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into this wonderful light. Once you were not a people, but now you are the people of God. Once you had not received mercy, but now you have received mercy. Iram tuina, kha nathum kapangkhui kahai miyur, wungnao sharva, kathara yur, Varewui mibingna. Tangkhamangwui eina kahorli thanshokta, awui matakhak kahai kahor chi hāshok khavai nathumli hokakhuina. Atam akhali nathum Varewui mi mangasāsāmana. Kha ara awui mibingna. Atam akhali nathum awui lukhamashan matheisāmana. Kha ara nathum theihaira. Chino, ishi Tangkhulli kahāng kho, ide chi kakhalat leina chida. Ithum hi Varivarawui lukhamashan leikashi sokhami, samphang kahai, mazap kahai, Khristawui raimi, Khristawui thikashura avava serna. Matakhak kahai Varivarawui kahor chi ithum samphanghaira. Kala ithumli Varivarana expect sāda khalei, Jishu Khristana ithumli sāngasakngai chi khikhala jiakha, awui khamashung khangarong, awui leikashi lukhamashan, paokaphā kahor chi shākhimilu kajina. Ithum avavali, kachili hokhui sārapai, ana chipamhai sārapai. Kachi sāngasakngai ko. Aja, ishi Tangkhul Baptist Church, Bangalore, nashiwui ot sā kaji ot mangā theilaga ringphālāk ithumla sharuk khuira. Church sākā phalungra. Nashiwui kakahao ningkachāng ungshungranu. Along the way, thāda rālaga, thāda challenges ngaphangpai ko. Kha mamalaisa. Ithum mirin individually, hili pamda khalei lairik katamnaobing, ot sāda khaleibing ranu, avā avā, yorlabing ranu, saikorali hi kahāngna. Ithumva Jishu Khristawui thi kashura ko. Chieina mamalailāk haisa, ishi yurwui tuikui, Nagalim for Christ. Thuklāk eina machuksa. Ili hānglāklu jiakha, chi ithumwui pangshap ko. Jishu Khristana nawui iwui, ithumwui pangshap. Kala Jishu Khristana nawui iwui solution khuirāmira ko. Chieina ithumna ningkhamong ranu, maringkaphā ranu, rot khamarat ranu, khikha khikha, lansinwui pongli ranu, church wuili ranu, ithumna hi mashungkhuira jiakha, Jishu, na iwui pangshapna, ithumwui pangshapna da hamsanglaga, ali kahāng nganāra. A thāda ringki kajina. Kala Jishu, namangna solution hi khuirāmishapa. Okathui thangkhameina maning ko, kha na ko. True wisdom, kachangkhat thangkhamei chi nawuili khalei ko. Question pava, na i kayākha chithālaga, Nagaland for Christ kaji chili ithum ningshailaga, Khristali chihānlaga ringli do. Ishi Tangkhul Baptist Church, Bangalore wui eina haophoklāksa. Thāda pongaiya. Kazākha hospital li seihā sākhami chi marāranglaga, kathi kasār mashokranglaga, athum chungmeida church la rākā khavai, ithumwui naongarā, akatongarā, zarangarābing vang seihā sāmira ko. Kapai maningmana, nathum vang seihā sāmichingra. Kha laa sānghaoga, nashiwui church plot chi, chithākta ajakum mapairanglaga, 2024 hi makānranglaga, by October, nashiwui, nana action kaji action haora, Reverend Pastor. Yang, nashi committee bing khokkha sālaga, ithumla sharuk khuira ko. Chi athangna ojāna hāngngai, ithum saikora on behalf eina aruila hānglui kajina. Hi important sāi. Ithumli Varivarana somiranu, Jishu Khristawui vang makhunlāk eina, ningtonglāk eina kharinga mipā vava ngasāsa. Amen. Ojāli tarākha ningshihaira, atam kashikhamang hili ana detail sālāk eina kha precise sālāk eina ithumli kasatsangmi kahai tarākha ningshiya ojāli, sokhami ngasāranu. Akha hāngsangluihaoga kajiya, ishiwui program hi live stream zatda khaleina, chieina nathum saikoranala kachichā ramli leida khalei avā avā ngarā kala ngasotnaobing city khangateili pamda khalei athumbinglila ithumwui official Tangkhul Baptist Church Bangalore wui WhatsApp group li share sāmihaira, or Facebook li media team nala chilila share sāmihaira kaji shitsanga. Chieina link chi na kachichāwui shimkhurli nathumna send sāmihaolu kala chili yangngasaklu kaji hi hāngngaida leiya. Arui atam hi special songs leiluida leiya. Battle Belongs, Miss Chan Kelly and Sophie anili atam mida leiya. Bangalore wui Nightingale da ithumna ngachāna yang, ringphāya, nganārumluishitsa. The stage is yours. Atamna chiyākha maleithuda ani kāmamanlaga hili set up sāda leilaga acknowledge sākakhui leihaira, akha chi sākhuihaoga. Ajawui event hili ithumna nganāngai sālala thāda marakli pikhangai atamla lei yang, kha there are two individuals who cannot sleep and even blink their eyes. Yang, katonga record sākakhui individuals khani leida lei ko. I would like to appreciate and, you know, introduce them. They are right over there. Miss Chukmi Lungleng and Miss Sochui Makan. Akshi nganingkāmihaolu, saikorana pāng kaphei mishane anili. Thank you so much. Testing, check. Iniwui laa hi yang kacham laana yo, chieina katongkhana theilei, sāngarum sārsa. Amei Hor. Check. Check. Khayangla marda khaleina, asama laa sāmamānna makhailala thāda pheomihaolu yo. Cho, Amei Hor ready. Check, check. Above all the blessings God has given us, God has blessed them with beautiful voice. God bless you. Naniwui akharok khamathā china mi katongkhana khanganā samphanglaga sokhami ngasāranu. Thank you very much. Aruiva ithumna atam hi ishiwui former pastor in charge, Mr. Mananyo Zimikli atam hi mira, ana souvenir releasing and blessings hi khuimira. Sir wui madam yang, better half la, atam akhali hili laa mathālāk eina akhon kharok khamathā china laa sālaga praise sālaga ithumwui ngachaili blessing tarākha samkaphang atam samphangsai. We miss her. Sir na kāmamanlo, pastor na. We miss her. Do give her our regards. Laga arui atam ina limidalei. Thank you. Thanmei khanili ningshihaira, kala hili rākazip kahaiya pastor na thānda deacon committees ningshilāk haira. Release masāranglakha, ishi Tangkhul tui makashābingli tuikhur akha khani hānghaoga. I thank our friends in Christ for coming and visiting and, you know, joining us in celebrating this Crystal Jubilee. I lived here in Bangalore for 13 years, and what I did for Christ and church is very insignificant, but the church and God has made it very significant today. Compared to the time I spent in Bangalore, it's the least I have done. And I thank God and I thank the pastors, leadership for giving me this opportunity to release our souvenir. Sorry. Leikashiya Tangkhulnaobing, Varivarali ningshisa. Ningkashi hi marakhali ithum akui ngatokwui ningkashi eina vaihaowa. Kha wuklung eina machuk kazak zaklaga sāda khalei, shokda khalei hi Varivara mazangakha na i sāshaprala kaji hi ithum ngahānsa. Varivarana mazangshi chiva akhala mashokmara. Ithumli khaksui ngasakda khalei, pangshap chishot ngasakda khalei, phaningkhui ngasakda khalei, hokhuida khalei hi ithumwui tungli Varivara kaji hi khaleiwui vang kashok sāra. Chieina ithumna ningkashi masot khami sāda, Varivarali ithum hi akha sāda khorumngarumkhavai da church kaji hi khaleina. Arui hāngkahai thāda, atang hāngkahai thāda, ithum hi ithum mi kateiwui ngaleili pamda khaleina, ithumwui church darkar sāya, chiwui vang eina ithum aruila pāngsinlaga, ithum hi ot sāvāluishitra. Kha Varivara haophok khamiya Varivara chili ningshiya. Aja ithumwui souvenir, Tangkhul Baptist Church Bangalore wui souvenir hi release ina sāmiga. Release sāda khalei hi mi khangatei, pangshap khangatei, lanwui maningmana, kha release sāda khalei hi Proho Avā Varivara, Proho Naomayara Khrista, kala Proho Manglā Katharawui ming singda release sākhami sāna. Atam hi kateokha sirot kahai vang eina program hi khatakmeida zatda khavai sāhaosa. Arui hilila kateokha slight changes leidalei. Scripture reader hi Mr. Mayongam Valui, Assistant Pastor da zangkasāna. Arui hi special songs, ishiwui Jubilee Choir wui eina special song hi rida nganaosei. Yangunglu Ngavamsai kajiwui athumna kasāngkha Jubilee hiwui vang da kapi kapam kala atam kachungkha chikatlaga tamrākahaina yang, chieina ithumna seihā kasā eina nganāngarumsei. Jubilee Choir li atam midaleiya. Chiwui thili scripture reader hi Mr. Mayongam Valui, Assistant Pastor TBCB, arui present Assistant Pastor ana scripture reader hi rāpāmihaoranu. Chili ina marānganingluikei message hi ithumwui khayāshi kapai Reverend Khayaipam Khamrangna atam chi rākhuimiranu. Hithāda atam hi maron maronda rākhuimiranu. Che. Atam kazang haira, yaruili khikhala ithumwui apology sādalei. Ishi hi ara chili pamhaida, achāva chili sāhaosi, yarui matheiakha maphāmara da, photo la khuihaokida chieina, hivak shokhai sāna chieina atam khuihaira. Pheomilu. Katonga nganingkāsa. Shall we all stand? The chosen Bible reading is taken from Psalms 118, verses 1 to 24. Psalms 118, verses 1 to 24. Arui kathara tuipam hi laa mashing 118, tuicha akha eina haophoklaga magada mati eina tangda. Proholi ningshilu, kaja a phālāka, awui makhangachei leikashi katang mavaimana. Israelna awui makhangachei leikashi katang mavaimana da hāngranu. Aaronwui shimkhurna awui makhangachei leikashi katang mavaimana da hāngranu. Proholi khangachee saikorana awui makhangachei leikashi katang mavaimana da hāngranu. Ina kakhanang tharan Proholi ngakaowa, Prohona ili ngahānkāmi, kala ili ningkhān ngasaka. Prohona ili nganaimilaga ina mangacheemara. Mina ili khi shāthukrakhala? Ili ngachonmikhavai Prohona iwui shong leidalei. Ili yangkashibingli mathānda ina yangra. Mili chihānki kajiwui vanga Proholi ngayinkakhuina phāmei. Wungnaobingli chihānki kajiwui vanga Proholi ngayinkakhuina phāmei. Yur saikorana ili kuinama. Prohowui mingli ina athumli yuiya. Athumna ili kuinama, ari arap kuimareida athumna ili kuinama, Prohowui mingli ina athumli yuiya. Athumna ili khuithāda kuinama, athumna kashat kachui thāda chui, Prohowui mingli ina athumli yuiya. Ili yang eina rāshida i kongluinai khaya, kha Prohona ili ngachonmi. Proho iwui pangshap kala iwui lanna, a iwui huikhame ngasāhaira. Khamashungbingwui kachonshimli khayuiwui khamathān laa kasā nganālu. Prohowui yāpāngna rai yuimihaira. Prohowui yāpāngli masotmiya. Prohowui yāpāngna pinglāk eina sāmihaira. I mathimara, kha i ringra, kala Prohona sāmikahai hāngchitheira. Prohona ili chotchānglāk eina hāngkhami china, kha hāngmachina, kha ana ili kathiva mathingasakmana. Ili khamashung khangarongwui ngaveibing shomilu, ina chieina zangda Proholi ningkashi mira. Hi Prohowui ngaveina, khamashung khangarongabingna chieina zangra. Ili ngahānkāmida iwui huikhame ngasākahaiwui vang nali ningshi. Shim kasābingna khalan kahai lunggui chi achikun mati akhoka pakra ngasāhaira. Hi Prohona kasāna, ithumwui mikyanli matakhak hai. Prohona sāmikahai zimiksho chi achina. Ithumna chi ringphāda mathānsa. Hi Varewui tuina. Amen. Please be seated. I will first speak in English, and then will be followed by Tangkhul language. Please bear with me. I want to be as brief as possible because I know it has been a long time, and I don't want to test your patience, and I don't want you to remember this anniversary for the wrong reason. We want this anniversary to be remembered for the right reason. In the early 1990s, one of the landmark medical research was done in the USA. 700 American nuns, or as we know them here in India, sisters of the Catholic Church, they were selected for special studies. These 700 nuns, they joined their convent in the year 1930. They were very young. They were very young those days. Most of them were in their late teens or early 20s. The researchers wanted to know what is the effect of our emotional status on our health and on our longevity. Started in 1990s, and these sisters, they gave permissions to the researchers to have access to all the writings that they have maintained from 1930 till 1991. That means the researchers were able to feel the pulse, the emotions of these sisters, whether they were happy, they were sad, they were feeling up, or they were feeling down. The results were published in 2001, and it was groundbreaking in the sense that what they found out was the more positive emotions the sisters had, positive emotions like contentment, gratitude, happiness, love, hope, and thankfulness. The more of these emotions they had exhibited over the 60 years, the more likely were these sisters to live longer. They had good health, and they lived longer than the others by an average year of 7 years. The finding, one of the bottom lines of the finding was that if you live a life of thankfulness, then you are happier, you have better health, and you live longer. An attitude of gratitude is a spiritual virtue. And that is exactly what we are celebrating today, expressing our gratitude and our thankfulness to God. Our thankful gratitude to God. I would like to make a slight distinction here between gratitude and thankfulness. Thankfulness is our expression of joy for what God has given to us, the positive things that God has given and done for us. God has given me good health. God has given me a lovely family. God has given me a good job. I'm doing well in my studies. I express my thankfulness to God for that. Gratitude, on the other hand, is an expression of what God has saved me from. God has saved me from my enemies. God has saved me from dangers. God has saved me from death. One is gratitude and one is thankfulness. An attitude of gratitude. Thankful gratitude is very important for our spiritual life, and not only for spiritual life, but for our life itself. I want you to think with me for a moment. How are we thanking God? I'm sure, like me, most of us gathered here this afternoon, one of our favorite hymns is, "What a Friend We Have in Jesus." I like that hymn. I like to sing that hymn. But sometimes I have a feeling that maybe we are thanking God as our friend and not as God. There's a big difference there. You can thank God as your friend and not as God. Because we sing this hymn, "What a Friend We Have in Jesus," sometimes we're lulled into thinking that God is our friend. In fact, God is more than our friend. God is a God. He's far beyond us. God is transcendent. And when we fail to realize the gap that exists between human being, us, and God, then our thankfulness or our gratitude can become empty. I want us to remember that when we thank God, we should thank God as God, as to God. As that is very important. To thank God as God. Are we doing that? I have a doubt. I don't think we are doing that. You know, because if we are really thanking God as God, then our church will be filled every worship service. People will throng to our worship service to thank God. But we often hear that our worship service is not filled. There are many, many empty chairs in our pews in our church. Probably that's an indication that many people are not thanking God enough. Because if you really want to thank God, you should come on a given worship service and thank God. Maybe you don't have money to give thanks, to show your appreciation to God, but at least we can come, give our time, give our heart and our life to God during worship service. The fact that our churches are not filled on a given Sunday or any worship service is probably an indication that we are not thanking God as God. On the other hand, another indication is that if we are really thanking God as God, then our thanksgiving offering actually should be going up. We should be giving offering, money offering of thanksgiving to God generously. But because we think of God as our friend, we take it lightly. We don't come to church. We don't go to worship to give thanks. And maybe we don't give our resources, share our resources to say thank you to God. It is very, very important that we realize that God is a God. Yes, He is certainly our friend, but He is far beyond us. And Jesus reminds us that sometimes we fall into this temptation of forgetting that God is a God. Luke 17. He says there, "Thus a master thank his servant because the servant has served him." Logical answer is no. It is the duty of the servant to serve the master, and the master is not obligated to say thank you to the servant. Now turn this around. When you don't say thank you, you are treating God as your servant. Do we realize that? When we don't say thank you to God, we are saying, "God, you are my servant." Because if God is really our God, we should be giving our time, our heart, our life to God, and our spirituality will change. Maybe today is an occasion for us to reflect on our spiritual journey, our spiritual status, and maybe if we reflect and think deeply about God and begin to thank God for who God is, maybe our spiritual life will become better. maybe we will find meaning in serving God. I say this because as a pastor of a few years, a little over a decade, I find that many people do not have the joy of following God. And now I'm not analyzing, I'm not generalizing this, but I think one of the reasons why we don't find joy in following God is that we are not thankful enough to God. Maybe today, on this occasion, if we rethink of our ways to thank God as God, maybe we will rediscover or find the joy of serving and following God. Arui pāshok kahai laa mashing 118 chi, chili pheisin sālaga matuida khaleina. Chi athang pāshok kahai chili nathumna nganākha chi ningkashiwui laana. Hi khi atamli sākhala kaji hi, hilāk kaji hi matheithura. Kha thāda Bible kathembingna hāngda, makānkhamiwui phanit chili kasā laa da leira da hāngda lei. Makānkhamiwui phanit khikhala jiakha ithumna phaningungda lei chang. Egyptli rao sālaga, ara raopamli eina ningkhānmihaoki kaji atam chili kasā kashoka phanitna chang, makānkhami phanit. Rao sāsālaga ara ningkhān sāhaoki kaji atam chili kasā laa akhana da hāngda lei. Kaikhanava Israelnaobingli Babylonli tukvā kahai chi, chiwui eina ara athumli ningkhānmihailaga athum shimkhur ungra da khalei atam tharan chili kasā laana da ringkaphā laa. Kaikhana kahāngpanava, kachikathā mi akha saklāk eina ithum atam jiakha cancer jihaosa chang. Cancer stage 1 la maningmana, stage 2 la maningmana, stage 4 kākahai. Doctor na yanglaga hi upai maleimana kaji. Kachikathā mi akhana Varivarali ngakao chieina, Varivarana ali ngahānkāmida raikhamiwui vang eina, ana hi laa hi kasāna da hāngda lei. Kayākha ningshimarāra, doctor na nali nawui atam maleithura jihailaga, nana Varivarali seihā sā chieina Varivarana ngahānkāmi chicha, na hikathā laa hi, na i hikathā laa hi sāngailāk chi. Kaikhanava, arui awunga Hezekiah. Hezekiahli awui yangkashi awunga Sennacheribna ali rākhuinamlaga, ali khuihaora, awui wungram chi ngapon thuihaora kaji atam tharan chili, Hezekiahna Varivarali seihā kasā atam tharan chili Varivarana kanmida. Raimipava, Sennacheribwui raimipana chungmeiya, pangmeiya, rai ngasungsi chi Hezekiah yuiki kaji maningmana. Kha Varivarana ngachonmida Hezekiah kala Israelli kanmi kaji khararchan, First King wui chapter 17, 18 dala, 18, Second King wui 18, 19 chili samphangra chang. Chiwui vang eina, kanmi kahaiya awunga Hezekiahna kasā laana da hāngda lei. Arui laa sāda khalei hipa hi, khipākhala chi ithum theilāk majithura chang. Kha laa sāda khaleipa hi kachangkhat a Varivarali ningshida sāda khaleina. Ana makharar, makathuk, masākapai, chili Varivarana ngachonkhami. Hi kachuk machusa chang. Nana mararlāk kaji, nana mathuklāk kaji, nana khikha masāpailāk kaji chili Varivarana maningkhami akhana rāngachonkhami atam tharan chili, chiwui ringkaphā chi hāngkapai maleimada. 2018 li Thailand wuili lungkhur akhali mi 13 athum vāyang chieina, kazing rong chieina, marlāk eina rong chieina lungkhur chi tarana pemda, chieina athum mashokpaithuda. Lungkhur chi iramshongwui lungkhur thāda kateonao, apam kateonao kha thāda pailāk eina shokpai chi. Iramwui khamkhui lungkhur kasā chi chang, thāda mina kazangda khalei chi, thāda haklāk majimda lei, i mavālākmana kha. Kha aruiwui Thailand li athumli, chili narkahai chi, chiwui lungkhur chiva athumna pamda khalei apam chieina athumna shokkhavai khamong chi, kilometer 4 tā jina wo. Kilometer 4, marak chili tara leihaira. Na riyak theilala kathāda kilometer 4 tara lungli ngachitshokkida. Masi malei kathāda shokkida. Chieina zimiksho 18 hi sorkarna okathui mi katongla ngachonpai ngachonlaga athumli zimiksho 18 hiliva kānthuihaoda, kānmihaoda. Athumwui apamli na chukmachuingra. Iwui shong einava i Lungkhurli pamhaokida i shokli kapai maning jina wo. Mi akhana ayar shong eina marākha i thihaoki jina. Mi ayarwui eina rāhaokida i kānkhamina, athumli kānmi. Ithumwui mirin hi thāko. Ithumwui mirin hi lansinwui ponglila, politicswui ponglila, yarui ashangwui ponglila, katamkashiwui ponglila, na iwui pāngli maleimana thikhavai. Iwui kathem eina i lairik themda khaleina, iwui sāshap eina i ot sāda khaleina phaningda leiakha, na mangshongli okthuida khalei, i mangshongli okthuida khaleina. Varivarana mangachonmila, na i kānshokvai maleilāk kajina. Arui hili pamda khalei ithum saikorali Varivarana kānmi chiwui vang eina arui ngashun hili ithum khaksuilaga Varivarali masotmida khalei atam hi samphangda khaleina. Laa sāda khalei pa eina i atam akhali chotsai, kha arui nana ngachonmi chieina i ringphāhaira, ngavenghaira da hāngda lei. Ithumwui mirin hili maringphāranglakha kachot kachāng kharā hi leipapama. Mikumo khipākhali Varivarana na ringphāshonlu kaji hi maleimana. Marak akhali ringkashi ngavāra, ringkashiwui thili ringkaphā ngavāra, chapra, chapkahaiwui thili khangaveng ngavāra, ritsāra, ritkahaiwui thili khalā kahai atam chi ngavāra. Mikumo mirin hiva kakā katā chi ngavāya. Kha arui hipa hiva azingli pamkasā eina ara kākahai mipa hina hi kasāna. Laa hi. Ngalungkui hili zangda khalei. Mibingna horkahai ngalungkui chi ara shimwui akhokha sākhavai, cornerstone sākhavai sāthuihaira. Hi Jishu, ishi Vareshibingna hi Jishu Khristali kahāngna chang. Aruiwui laa hi Bible kathembingna hāngda Jishu Khristana awui sākhangathang eina khanaowa athum phazat khangarum chi, chili sāda leira da hāngda lei. Matthew eina Mark wui lairik chili, Jishu Khrista eina awui sākhangatha hi khanaowa phazat chi khuilaga, laa sālaga athum Gethsemane yāmguili vāhaowa da Matthew eina Mark li zangda leira da. Chili laa kasā chi hi laa hida leira da kathembingna hāngda khaleina. Hiwui laa hi khikhala jiakha, Varivarana ili ngachonmilākra, kachihānwui laa da. Kathi china ili sheikhut lapai, reo lapai, kha Varivarana ili ngachonmilākra da kachihānwui laana. Jishu Khrista eina awui sākhangathabingna hi laa sālaga Jishu Khrista thiya, kha a ringshokluiya, kachihānwui laa akhana. Ishi mina horkahai, chiakha ishi Tangkhulnaobing thāda arui ithum Bangalore pamhaokida Bangalore wui thāda khararchan sāhaosa chang. Bangalore li pamlaga nawui otpam kasā apamli, nana pamda khalei apam chili, mina nali, ai, masākapaina da, da horkahai, nali khuida leila. Jishu Khristali horhaodala chang, iya makānkhanāna da, da horhao. Kha ringshokluilaga, ana akhokha ngalung chi ngasāhaodala. Nalila, nawui katam apam chili, or nawui otpam chili, hipa hi makānkhanāna da, makathemna da, masākapaina da, da nalila horkahai leida leiakha, Varivarali na shitsangda leiakha, Varivarana horkahai ngalung na mi chili, ana tekmateilāk eina khila sāpai chili. Ishi iramnaobing chiakha, ishi Tangkhulnao mang maningla, thāda North East naobinglila chang, thāda hāngkahai akhala pāna. Ithum hi Varivarana lumashanda ithumlila Varivarana pangshap hi mi china wo. Kha iwui theikakhuili, ithumwui pangshap khiwuivang makashokla jiakha, khareli ithum hi ot masāngaimana, ngachāngshilāka. Lairik katam mibingna lairik mathāda mapāngaimana. Ot kasāda khaleibing china lungsanlāk eina ot masāngaimana, chiwui vang eina ithum mangā makhavāna wo. Kha ithum lairik tamda khaleibing chila mathālāk eina tam, ot sāda khaleibing chila mathālāk eina lungsānda sākha mangā vāra, khipākhana ithumli makhamrarmara. Yur khangatei khipākhanala ithumli makhamrarmara. Hi iwui mirinwui thāda shākhi akhana yang. I hili yaronda leilakha lairik tamda khalei atam tharan chili, ishiwui college wui rimeithui chi program akha haophoka wo. Katamnao akha college wui eina kapangkhuilaga ayarli shapshi ngaleili chihokshok. Chieina college wui eina shokkhare chi ili kapangkhuida. Chieina ili kapangkhuihaira da shā chieina, mayangnao ngasotnao akhana ili hāngda, kathāda nali kapangkhui jikhala? Shapshiwui shong chieina letter akha rāda leira. Naganao akhali kapangkhuilu da rāda leira. Chi maningakha kathāda nali kapangkhuida jida. Da ana makathei pava, iva akhon achākha mashokphalungmana. Yaronda khalei atamlila tui yanglai mamatuiphalungra. Kha iva thāda ina sāki kaji ruru sāhaokida, ithum ojābingna yanglaga, iwui mark sheet athishurda, iwui acham aram athishurda ili kapangkakhuina. Kha mibingna yangrākha, iva kasā eina pamhaokida, i hi khikha makhaningna da phaning jina wo. Ina hāngda khalei chi i khalatta khangkā khavai vang kahāng maningmana hi, chang arui ithum rarhaira chi, chiwui vang, iwui vang kasak maningmana chipa chi. Kha thāda nathumli tamkhuikhavai kajina. Ithum, nathum mathālāk eina tamkhui, ot sāhaiakha sāpaiya, khipākhana makhamrarmana nathumli. Kha ngachang kaphalungra, ot mathālāk eina sāphalungra. Chipa chi, i thāda nathumli remind sāngai. Kala chili ngasoda, Varivarali ngavapda zatda khaleibing ngasāphalungra. Ina, i pastor sāda leilaga hāngngaira chang, i hili pastor sāda khalei atam tharan chili, kathi kasā kachungkha samphanga. Funeral service, condolence service khuikākhami kachungkha leira. Ina yanglaga chiwui ngachaili, mathikapai mi khani kathum zang jina. Mathikapai. Kha thihaowa. Chieina ina athumwui mirin chi yanglaga athum Varivarali mangashikmana wo. Achāva athum Varivarali ngashiksāsi chiakha, athum chi aja ithumwui celebration aja zangsāra da. Varivarali khangashikbing hi, mirinli kachot kachāng rāsālala, kachihān leihaokida athumwui mirin hi mashimānmana. Chieina aja nathum church li toilāk eina makāsālapai, kha nathumli pokahai akhapana khararnao ithumwui, ithum experience eina rākhavai, shokkahai, pokahai akhapanava, Varivarali ngavapda zatlu. Hili phākhamei maleimana. Mai nana khayang atam tharan chili Varivarali ngavapda zatakha, i mamangpaimara, i party masāpaimara, i mangaruipaimara da kachungkha thāda phaningsālapai. Kha chi tākhanar maningmana. Varivarali ngavapda zathaiakha nawui mirin khangachei atam tharan chili, nawui sokhami sankakhui chila rārāsāra. Leikashiya ngasotnaobing, ithumwui Tangkhulwui WhatsApp group, social media li ilila thāda sangsangda i comment masāmana khangachā. I pāya. Chili ishi Tangkhulwui politics maramli yanglāk eina ngazekda lei. Ana kākha phāra, ana hithāda sākha phāra, kaji chang, mi chipana kākha ithumli ngatangmihaoki kaji thāda, ithumli kanmihaoki kaji thāda chang. Kha ithum Vareshi akha sāda ithum theiphalungra. Okathui politics va kakā katā leira, aja akhana rāra, akhama akhana rāra. Kha Vareshi ithumna theiki kaji akhapava, okathui atam mirin singmida khalei hi. Check, check. Okathuiwui atam mirin singmida khalei hi ithumwui kathānabing mikumona kasingkhami maningmana. Hi Varivarana singmida khaleina. Hili ishi Tangkhul tui eina ungmung jiralei chang, subject tui eina sovereignty, God's sovereignty jida. Iwui shitkasangliya Varivarawui ungmung hi leida lei. Chieina aja shimshong khipāna akhava sāli masāmali iya chiwui eina chākha makhanangmana. Kajipava Varivarana ana sāki kaji chi ana sāmamāngmara. Ana mungsālala, ana wungpamkhongli pamsālala, mi chi phāsālala, mi chi chakshisālala, Varivarana sāki kajipao chiva ungtāmeira. Iwui otpaova i ringda leilakha, i mathālāk eina mashunglāk eina ringda khalei. Na ithumwui otpaova mikumoli chihānki kaji maningmana. Kha Varivara ithumwui mirin singmida khalei, ali chihānhaiakha, okathuili shokda khalei hiwui vang eina ithum mangamuluimara. Tangkhulnao ngamuda khalei, chang social media li ngamuda khalei, nawui kaphaning chi mamashungmana, iwui kaphaning chi mashunga, hikathā hi marāshokluimara. Kha Varivarawui mungmung chili ithumna hamsangda leida leiakha, ithumwui mirin hi chili rā kajina. Aja ithumwui zingkum 15 kakā nitrei hili, Varivara hi ithumwui Varivaralāka kaji hi ithumwui mirinli ana mungda lei kaji hi ithum latluida kathei ningkashiwui tui eina ithum hi hāngshok khavai ali sāsa. Kala Varivarali ningshi theihaiakha, wuklung eina ningshihaiakha, iwui mirin chila ningkashiwui mirinli zathaowa. Chithāhaiakha Varivarali kashurwui ringkaphā khamathān chila rāhaowa. Varivarali shurlakha, i ning katat haira. I khiwui vang eina Varivarali shurla khala da, chikathā ningrin rāshokda leiakha, ithumwui shitkasang hi vātda lei, mamashungda lei, ithumwui shitkasang hi. Shitkasangwui mibingwui mirinli kachot kachāng rāra, kha athumna Varivarali khonkashi maleilākmara. Varivarali ngachāngshi kahai, ngachāngchat kahai maleilākmara. Kaja Varivarana athumwui wuklung, athumwui manglā, awui angachāngli khāngkhuilaga makongluingasaklākmara. Hi Bible wui shākhi tuina. Kala shitkasangbingwui mirinli shākhi sāda khaleida khaleina. Aja nitrei mayonda khalei ithum saikora, Varivarali ningkashi, ithumwui tuikui hi, arui tuizā 23 eina kharāna. Hi Prohona kasāna, ithumwui mikyanli matakhak hai, ya. Hi Prohona kasāna, Prohona ithumli atam hi zimiksho mida khaleina. Ithumwui mikyanli matakhak hai kaji hi kachangkhatwui kakhalat hi hithāda khalat kajida. Varivarana ithumli sāmi kahai chi theilaga ithum khakshummi kajida. Matakhak haira kajipa chi kakhalat chi chak mashokda. Kha khakshum hānhaokida tuila mahāngrarthuiya kajida. Varivarawui tekhamatei lukhamashan chi theilaga, mazaplaga, i tui hāngkhavai maleithuiya kajina wo. Chikathā apamli ithumli nganingsakngaida khaleina. Ithum Varivarali ithumwui wuklung hi solaga, ali ithumna chithāda ningkashi tui seihā sāsi kaja ithumwuili ringkaphā khamathān hi rāsāra. Khanaowali ina athum saikorali ningkashi hāngngaiya, leishilāk eina atam kachida Bangalore li pamkasābingli, seihā kasāli phaningung khamiwui vang, kala ajawui nitrei hili matuimi sākhavai, ili hokhamiwui vang, Ojā Yangramli, kala Deacon Board, Program Committee, Women wui yorlabinglila kachungkha ningshida lei. Yorlabing hi ishi Tangkhul Baptist Church Bangalore wui vang, thāda hi khamataiya akhana. Hiwui khikhala hi haophokmi hi Ojā Victor, Reverend Victor na haophokmi jiko hi, yang, i leida atam tharan chili awui idea na chi. Chieina Ojā Victor Zimikli hi mamalailungmara, yorlabingwui pangshap khalei, khayā kakā pangshap hi Ojā Victor wui eina kharāna. Nathumlila kachungkha ningshida lei. Kala nathum saikorali, Tangkhul Baptist Church Imphal, kala ishi shimkhurwui mathun sāda salam kala seihā hi hāngda lei. TBCI, Tangkhul Baptist Church Imphal na ili officially kachiho maningmana. Kha ina thāda pastor akha sāda ningkhān kateokha khuilaga thāda TBCI wui salam kala seihā hi nathumli hāngmida khaleina. Nathumwui mirin Varivarali ngavapda zatranu, kala Varivarali ngavapda kazatwui ringkaphā hi ali ningkashi, masot khami, chi wuklung eina manglā eina hāngkashok lung chili theikhuilaga ringda khaleiya Tangkhulnao ngasāranu. Nathum saikorali Varivarana sokhami ngasāranu. Amen. Choir director na thānlaga members bing kala instruments singmida khalei nathum katongli ningshinaira, laa mathālāk eina sāmihaira. Thank you very much. Laga ishiwui assistant pastor, Tharzari eina ya Bible pākhami vang ningshiya. Tamkhui khavai akha sāda lei ithumwui vang. Thank you very much. Arui ina survey sālaga yang Bangalore li pamda khaleibing hili, kayākhana pastor khayai pamli miss sākhala, kayākhana leishikhala, pāng khanglu jiakha katonga khanghaolapai. Kasāva masāke ojā, kha we love you. Thāda nawui yang calling hakkhamei jihaida, leihaida ithumna miss sāsālala chiho kahaina yang. But we are very thankful that Ma'am Atola is with us. Thank you very much. Nawui ministry mangāvāmeiranu. We continue to pray for your ministry and for your family members. Thank you very much. Arui hi gifting va atam rāluihaira, pung 4 kahaira yang pamda chotva chothaisāra. Anyone who wants to use the restroom, nathumna excuse sāpaiya. But in the meanwhile, we will continue ishi program hi khalei fuya. Chieina arui hi committee bingli ina atam hi gifting wui vang mihaora. Thank you. Yarui chothaisai sālapai, kathāla hunnakha acknowledge sākhavai atam khuihaoge. Again, I would like to take a couple of moments to acknowledge some of our friends, our beloved Naga Pastors Forum members, TNWSP Chairman, NSP President, and DCCP Chairman, and DCFP Chaplain, also like NCF representative, and our two lovely hosts for the event. Now I would like to call upon to Miss Nungshang Mongla Azukum Emi. He will give he pastor, ishiwui pastor Yangamli request sāngaidalei. I think she is the first ladies president of NSUB, if I'm not wrong. Second, Meg Chamroy. Ana arui hi TNWSP wui chairman sādalei. Chiwui thili Wungreingam Shimray. Ana DCCP wui chairman. Chiwui thili Themreishang Kharyo, ana DCFP wui chaplain sāmidalei. Chieina arui atam hi akhala add sāngaiya, Wonreyo Horam, late Wonreyo Horam, awui apreiwui ot shimkhur mirākha church na acknowledge sāngaidalei. Arui atam hi leishilāk kahai atam sāya, khiwuivang khala jiakha Wonreyo Horam hi achikum church wui deacon sākhavai install sākahaina, kha Varivarana awui atamna jihaoda chithang zimiksho ngazin hi ithumwui eina thuikahaina. Kha thāsāyi chila arui atam hi special sāna haokida awui shimkhurla acknowledge sāngaidalei, chieina awui shimkhur mirākha anala, ashinala mangāli rāngasakngaidalei. Okay, now I would like to call upon to Mr. Nikedo Yapto, ana Naga Fellowship wui pastors na. Chiwui next, Imti Walling, Ao Baptist Oracle Church, Bangalore. Next is Miss Levi Mahiu, Mao Baptist Fellowship, Bangalore. Sorry if I'm not pronounced correctly your name. My apologies for that. And next is Vizeko Resu, Living Faith Church, Bangalore. And next is Hei Wating, Zemi Church, Bangalore, pastors. Dr. Pikacholi Khemini, Pastor, Sumi Fellowship, Bangalore. Vinchobot Dari Namai, Longmei Christian Fellowship, Bangalore, Pastor. PH Lothongam, Rongmei Christian Fellowship Pastor. Reverend Dr. KH Rahi, Poumai Naga Baptist Church, Bangalore. Yikum More, Lotha Christian Fellowship, Bangalore, Pastors. Livingstone Rakhami, Thangal Fellowship, Bangalore, Pastor. Penchung Konyak, Eastern Nagaland Fellowship, Bangalore, Pastor. And Avino Naki, representative of NCF, we'd like to call upon you. Chiwui thili, aja event host sāmida khalei leishilāk kahaiya ngalā khamathā khani, Shonmi Zimik eina Mayopi Angangnala rāmiranu. Chi ara gift hi hina khangachang sāhaira, nathum saikorali ningshinaira, atam ringphālāk eina nathumna khangmilaga, nganā, nathumna risk sākhami vang ningshinaira. Mr. Titi and Miss Bliss, naniwui azingli, nathumwui guidance azingli katongana samphanghaira gift yang. Ithumla vāshungda samphanghai, achāva masamphangda, masamphangkha khila matham next Jubilee khamayonli samphangkhavai ngaraisei da shokhāngra da kapamdala, iva samphanghaira. Today is my day, I'm happy. But yes, for the rest of you, we will wait for the next Jubilee yang, chili ngarailaga samphangkhavai sāsei. Thank you very much. Aruiva atam hi ina ringkaphā samkaphangwui tui hi, arui Reverend Dr. James Muinao, co-convener, Tangkhul City Churches Network Fellowship li atam hi mihaora, laga sir, ojāna kupkhareoda, I would give this time to Miss Avino Nagi after sir. Thank you very much. Good afternoon. First of all, greetings to you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. I, on behalf of the Tangkhul City Churches Network Fellowship, I would like to express our joy over what the Lord has done for and through Tangkhul Baptist Church, Bangalore. It is very fitting to praise and honor an Almighty God with thanksgiving for His abundant blessing and grace upon this church. May we ascribe all the glory to His name as we joyously celebrate Tangkhul Baptist Church, Bangalore, Christ Church Jubilee celebration together today. May we recall the humble beginning of the church. In my memory, the first pastor of TBC Bangalore, Reverend Mayonmi Rangri, began the work of church planting. Through him, God stirred the hearts of many people within the Tangkhul community in Bangalore. Gradually, the community began to pray together, plan together, work together, stand together, and face challenges and difficulties together for the sole purpose of building the kingdom of God within the community by founding Tangkhul Baptist Church, Bangalore. God has remained faithful to the church from the beginning to till now for His name's sake. Yāmeilu. Yāmeisei. Hiyākha aman kasaka atam hili Christ Church Jubilee wui committee bing, kala khayāshi khangayiya Reverend Yarngam Muivah, President Pastor, kala Associate Pastor Mayongam, kala Deacon Board bing, langmeida Women Society wui kathānabing, kala Youth wui kathānabing, kala Trustee bing, kala member saikorawui mangāli ringkaphā salam kachungkha midalei kho. Kala chieina ngasoda Bangalore liva sāya. Yola hi important sālāka da athumwui laakhon chi nganālaga wuklung ngahui ngasaka. Kala shitsanga, Varewui sokhami manga eina ava kasāda shimkhurwui alungli, agaharali, naongarāli, nawui manga eina sokhami samphanglākra kaji hi shitsanga, nathumwui shimkhur Varewui somi kahaiya shimkhur ngasāchingranu. Ajawui church wui thānda khaleiya Reverend Yarngam Muivah Pastor, awui azingli ot sāngarumda khalei saikorana hithāda makhonlāk eina kala pingpanglāk eina ot sāda khalei hi theilaga ringphālāka, songailāka. Ithum city churches wui alungli zingkum 15 kakashungwui Khrista Jubilee celebration kasā hi Bangalore Church na kharenli iwui theikakhuili mangwui sākha. Kala hi important sālāk kahaiya significant akhana da khuiya, khiwuivang church wui history thotchan ngasāya. Chieina city churches wui alungli leida khaleibing, zingkum 15 makārang kajibingva mayonser khavai sāsa kaji hi hāngngaiya. Kachikathāna kahāngla sāya, lanla yangla atamla kayākha spend sālaga kaji hi question sāya. Iwui vangva Tangkhul Baptist Church Bangalore na aja hithāda zingkum 15 kakashungwui nitrei kachip mayonda khalei hi mayonngayilāka da sānkhuiya. Khiwuivang rana haokaphok eina thuilaga aja rāshungda khi sāmihaira khala kaji hi vao malan khamina. Kala chiwui thotchan chi phaida khaleina, chiwuivang ringphāya. Kala church mahaophokranglakha first pastor Reverend Mayonmi Rangrina, ithum Bible College li Bangalore li tamda leilakha, ana saving box yaorāya. Kala chili ana kapikahai ina mathingrik eina phaningkhaung, "Where there is no vision, the people perish." Proverbs chapter 29 wui 18 li kapikahai chi khuilaga khami chi mathingrik eina phaningunga. Ojāna hard work sālāk eina mathang mathang sārālaga aja hithāda ithumwui alungli mi kachungkhana celebration hili khangarum samphangda khaleina kaji hi shitsanga. Kala awui atamli Tangkhul Baptist Church Goa maleirangsai. Church wui khangachon manga eina, kala church na mother church akha sāmilaga Goa wui lungli church semkakā chili apong kachungkha eina sarkhuimilaga otram mathukmi kahai chiwui vangla kachungkha ningshiya kaji hi aja Jubilee celebration hili chila hāngshokngaiya. Kala ayala ithum rāzangda khaleiya shimshongwui pastor bing, kala city churches wui pastor bing, kala church wui kathānabingli, ithumli Tangkhul Baptist Church Bangalore wui church hi haophok khavai da planning committee bingna chila share sāhaira, ringphāya, ningshiya, Varewui sokhami lungli ngarānda khaleiya project chi mathang mathang ungshunglākra kaji hi shitsanga. Thuikahai kazang hiwui lungli Tangkhul Baptist Church Shillong Church dedication sāhaira. Masāranglakha Tangkhul Baptist pastor bing apam chili vālaga church sākā khavai da seihā vāsāngarumma. Varewui ngahānkā khami lungli mathang mathang rāngarān khami lungli church chi semkakup samkaphang chi kachungkha ringphāya. Thākhameina aja Tangkhul Baptist Church Bangalore nala rinda khaleiya khanuithotbingwui vang, manglā rinli kala khanuithotbingwui mirinwui vang rāli theilaga okthui khavai da church semkā khavai project ngarānphok kahai kaji hi ithumwui vangva kachungkha ringphāya. Kala shitsanga, hili rāzangda khaleiya shimshongwui pastor bing, kala church wui kathānabing, kala city churches wui pastor kathānabing, ithumwui seihā sakli, kala ithumna apong kachungkha eina kachichāwui khalei lan kala church wui ningkakā saikhalam chiwui lungli katom miserlaga Tangkhul Baptist Church Bangalore wui church dedication hila thaklāk eina rākhavai ithum sarkhuisersa kaji chila hāngsangngaiya. Rāzangda khaleibing aja ithum ringphālāk eina church hina rungmida khalei lungli Jubilee li rākhangarum mang machila ithumla church wui dedication kasā chili zangkhavai seihā kasā eina ngasoda katomsersa, sarkhuisersa kaji hila hāngngai china. Kala Varewui tuili hāngkahai Acts chapter 17 wui verse 28 li, "For in him we live and move and have our being. We are the children of God," da kapihai yang. Ithum Varewuili ringda lei, ngathāda lei, Kala ithumwui rin leidalei, ithum Varivarāwui naongarāna, kajiwui alungli aja Tangkhul Baptist Church Bangalore wui kathānabingna, kala member bingna, katongana hiyākha mahoda sāda khaleina. Pingpanglāk eina sāda khalei hili, ithum city churches ngateida leisālala, kala ramshong church ngateida leisālala, ithum Varivarāwui sokhami lungli sharuk khuingarumsersa, kala khuingarumkhavai ithum katomsersa kaji hi hāngngaiya. Arui Pastor Mayonmiwui thili, Pastor Menanio, kala Pastor Reverend Khayapam Khamrang, kala arui Associate Pastor sāmi kasā Victor Chimik, kala Pastor Yarngam Muivah, kala Associate Pastor Mayongam, hithāda Varivarāwui otram khangathumwui alungli leadership akhawui responsibility khuilaga mathālāk eina otram ngathurāmi kahai vang, kala church wui member bingnala katomngailāk eina katommida khalei chi lungli aja hi nitrei khamayon samkaphangna, chiwui vang ningshi, Varivarāwui wungram reikasang ngasāranu, saikorali Varivarāwui sokhami chi ngasāranu kaji hi hānglaga hina khangazang ngasāhaoga. Amen. Hello. Hello. Hello, check. Hello. Can you hear someone on it? Yes. through godly life. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. After all our hopes and dreams have come and gone, and our children sift through all we've left behind, may the clues that they discover and the memories they uncover become the light that leads them to the road we each must find. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. Oh, may all who come behind us find us faithful. To God be the glory. Thank you. Reverend Doctor James, greetings mathālāk eina ungshung vāshunglāk eina mikahai ningshiye. Miss Anivo, we are truly blessed by your harmonious, beautiful song. May God continue to bless you and continue to use you for the glory of His kingdom. Thank you very much. Atam hi kupsang mamānda lei yang, aruiva kakupshong rā mamānda lei, arui atam hi, I would like to give this time to Mister Nikato Yiptho, convener, Naga Pastor Forum Bangalore, for the greeting, followed by choreography from Faith Trust. After listening to Tangkhul dialect for a couple of hours now, I think I'm starting to forget my dialect. I thought of giving these greetings in Tangkhul dialect, but I think I'll reserve that for your 25th celebration. I praise God for this opportunity. By the way, Vare phalaka. Am I right? Vare phalaka. God is good. Esteemed members of the Tangkhul Baptist Church, Bangalore, respected pastors, mentors, leaders, and guests gathered here this evening. On behalf of the Naga Pastors Forum Bangalore, and the members of our fellowships, I want to extend our heartfelt congratulations to the TBCB, but also we want to, you know, share our heartfelt greetings on this auspicious occasion. We just want to tell you that we love you and we are honored to be here with you all this evening. My connection with TBCB began even before I joined the Naga Christian Fellowship Bangalore. It started in the year 2015. I was a student back then at United Theological College, Bangalore. And Reverend Khayapam, who was the pastor at the time, he would give me opportunities to present a special song at your church. And since then, I know that's how I started to connect with the TBCB. And since then, I have engaged with TBCB on various occasions. I have spoken to your church for a couple of times, and it's been a privilege to spend time with every one of you. And so from my experience, I can tell you this. My experience with TBCB has, you know, been nothing short of camaraderie. I felt your genuine love, compassion, but also your warm hospitality, and I'm always grateful. Psalm 118, verse 24. "This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad indeed." Today is a day of rejoicing. It's a day of celebration, celebrating the countless blessings that God has bestowed upon the TBCB. A day to reflect those good memories that we have created as a church and as a family, but also reflect on the opportunities and the lives that you have touched through your ministry. And so I want to tell you this, this milestone is not just a passage of time, or rather a simple celebration, but it's a testament to your enduring faith, but ultimately a testament to God's faithfulness. I want to quote a famous American author, Ralph W. Emerson. He said, "Do not go where the path may lead. Go instead where there is no path and leave a trail, or a trail." And so, my wish and my prayer for you is this: as you continue the journey forward, may you embrace the opportunities to create new paths, explore new opportunities and uncharted waters, and leave a legacy that will inspire generations to come. Let me close this with an African philosophy called Ubuntu. It's an African philosophy. It's called Ubuntu. I am who I am because of who we are. I am who I am because of who we are. In a sense, it talks about, you know, the interconnectedness of individuals with their surroundings, societal, physical, and spiritual realms. And so with that, may the Tangkhul Baptist Church, Bangalore, continue to stand as a unifying force in our fragmented society. May TBCB continue to spread love amidst hatred. May TBCB continue to empower your brethren to grow alongside you. Once again, may the Lord's favor continue to rest upon TBCB family and the Tangkhul community and the Nagas in general. And may the Lord sustain you for many, many more years to come. Thank you so much. God bless. Kuknalim. Faith Trust pāshina kāmamānda leilakha announcement akha sāuke, ishiwui ngachaili zangda khalei gari Hyundai pa chiwui yang, gari number last four digit 9621 own sāmida khalei pa china, please eina parking li shoklaga gari chi kateokha side sāmihaolu, block kasā akha leihaira da request rādalei. Whoever owns a car, a four-wheeler car, Hyundai, from Hyundai company with the last digits number 9621, we request you to please excuse yourself to the parking lot so that you can excuse the car which is blocking out there. Thank you so much. Mr. Yeptho, thank you so much for the beautiful greetings. It is indeed a pleasure to know that we have already built a connection between our churches. We believe that we will build a stronger relationship in building the God's kingdom. Thank you very much. Faith Trust pashiwui naoshinaobingli tarākha ningshimida lei, amei Shangreiphao eina Madam Zemi, aniwui azingli mathālāk eina guidance milaga, every function li ashina contribute sāmiya. Hili decoration sāda khalei awon khamathā katonga hili ashina initiative khuilaga aya mathālāk eina decorate sākhamina. Ojā eina Madam kala ashiwui naoshinaobingli thank you very much da akshida hāngngai luishitda lei. Aruiva ithumna mikhavai atam rāhaira yang, mamiranga kahun khanganing kasila ishi katonga, let us stand, you know, kathā thang jiggle jila, hithāda move sālaga nathum wallet chi khuishoklu, offering atam rāhaira. Wallet khuishoklu, purse bing chi khangshoklu, laga nana Varena hiyākha ithumwui vang lumashanmida sāmikahai chi, ajiva teolala haklala Varena theiserra. Let us give it back to God for all the blessings that He had given to us. Offering wui atam khuikahaora. Choir pashina continue standing and lead us for the song number, KKL number 460. Katongkhana pammilu, paisa ready sāhaiakha. Thank you very much. Thank you. Laga hiwui blessing hi ina Pastor Phale Ngarumphung Baptist Church wui Pastor Reverend Yangmaso Kharingwoli request sāda lei. Thank you. Ringrumsi. Bangalore li leida khaleiya Tangkhul imayurli zingkum 15 Prohona nana shirin rāmi kahai, somi kahai, saikora chi phaningungda, Prohona sāmi kahai saikorawui ningkashi, kala somi kahai saikorawui ringkaphā phongkashok sāda, Prohona khami chi latluida ningshihaira da teomeikha ithumwui ringkaphā ningkashi phongshokda khalei lan hi Prohona nana khuimilu. Mataimeikapta Bangalore leida khaleiya ima Tangkhul khararnaosan shiva shiva saikorawui mirin nana khuimida, nawui ming tekmatei khavai, nawui wungram reisang khavai, Avā, nawui sokhami chi tāshungmilu. Teolala ningtongda chikat kahaiya lan hi Tangkhul Baptist Church Bangalore wui vang, nawui kaphaning, nawui wungram reisang khavai, ungshung khavai, sokhami lan ngasāmilu. Ningtonglāk eina chikatda khalei nawui naongarā saikorali khamiwui ringkaphā, mirin mang kachang rang khain thāda leida, Proho nali maso chikat chingki. Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Laa lumlaolāk eina thānmi kahai ishi choir li tarākha ningshida lei, kala lan ngashaimi kahai ushers bing, kala offertory prayer yangmaso kharingo tarākha ningshihaira, Varena somiranu. Ara ishi aja program hi khanaowa special song sāda Mr. Kachingmi Zingkhai, ana awui special song, If the Lord Build the House kaji hi rāsāmiranu. Chiwui thichangli word of thanks hi Mr. Anthony Chithung, Convener, Planning Committee, Crystal Jubilee na atam rākhuimiranu. Arui atam hi Mr. Kachingmi Zingkhaili atam mida lei. Check. I've built up my own name, but the walls wouldn't stand. I've trusted my own strength, but it was sinking sand. So I put my ruins into your hands and watch you restore them like only you can. 'Cause if the Lord builds the house, nobody can tear it down. If the Lord builds the house, nobody can tear it down. When it's built on His name, there's nothing gonna shake this ground. If the Lord builds the house, nobody can tear it down. Ooh. The bricks may be weathered through storm and through fire, but what holds together, it stands firm every time. 'Cause my life is anchored the solid truth that whatever God's building, no, it can't be moved. 'Cause if the Lord builds the house, nobody can tear it down. If the Lord builds the house, nobody can tear it down. When it's built on His name, there's nothing gonna shake this ground. If the Lord builds the house, nobody can tear it down. As for me and my house, we're gonna serve you, Lord. So here's the key, come on in. Everything we have is yours. As for me and my house, we're gonna serve you, Lord. So here's the key, would you come on in? Everything we have is yours. Here's the key, won't you come on in? Everything we have is yours. If the Lord builds the house, there's nothing gonna tear it down. If the Lord builds the house, nobody can tear it down. When it's built on His name, there's nothing gonna shake this ground. If the Lord builds the house, nobody can tear it down. 'Cause if the Lord builds the house, nobody can tear it down. If the Lord builds the house, nobody can tear it down. When it's built on His name, there's nothing gonna shake its ground. If the Lord builds the house, nobody can tear it down. 'Cause if the Lord builds the house, nobody can tear it down. Good evening. All glory and honor be to the Almighty God. God loves a grateful heart. I think this is the most important part of the program because God loves a grateful heart. Now I'm going to take a few time to express a vote of thanks to you all. I take this opportunity on this occasion, the Tangkhul Baptist Church Crystal Jubilee, I would like to give thanks and gratitude to all the non-Tangkhul invitees, respected pastors, the president of the Tangkhul, no, I mean the NSUB, chairman of TNWSB and executive colleagues, the principal UTC, and all the guests who are present here. We want to thank you for this time. In spite of all your busy schedule, you have come over here to participate and join us in fellowship to God. I also want to thank the Yorla. Yorla is a term the Tangkhul call to the lovely, beloved sisters who are married outside our community. Here in Bangalore, we have more than 60 Yorlas. And we have a very good relation. The Tangkhul Baptist Church have a very good relation with the Yorlas. Worldly speaking, when we have trouble, when we have difficulty which we as a Tangkhul face while living in Bangalore, we look up to the Yorlas. And many times they have come up and help us. We thank you for that. And this is not the first. We will keep the relation, keep going. And I beg your pardon. Let me now speak in Tangkhul language. Rikapta TBCB phāshok khamiya Varivara chili ningkashila masotla khayāla saikora mida lei. Kakhaneli, thuikahai atamli, ithumli leishilāk eina seihā sāmida kazuira mikahai ithumwui leikashiya pastors bing, former pastors, Reverend Mayonmi Rangri kala Achon Phaningmila, Reverend Khayaipam Khamrang kala Madam Doctor Atola Longkumer, Ojā Mananyo Zimik, Reverend Victor Zimik kala Jorita Zimik. Nathumwui mangā eina aja TBCB hi maringlāk eina, ringphālāk eina mangā zatrāda khaleina. Chili langmeida, aruirui ithumwui church TBCB phungmida khalei Reverend Yarngam Muivah kala John Grace, Yahom Shinna, Ojā Mayonmi kala, sorry, Ojā Mayongam kala Leingamphi. Chili langmeida, leida khaleiya Deacon, Board of Deacons, nathum saikorali khi eina ningshisi do, ningshi kachangkhatda. Varewui lukhamashan khami mangā eina, nathumwui ministry ot mangā saikora mangā kakhui mibingwui vang sokhami khangasā ministry ngasāranu kaji hāngchiphunngaida lei. Kakathumali, khayāshi kapaiya apam ngateiteiwui eina tālāk eina, ithumwui avaramwui eina tāda khalei yaokahomabing, nathumli ningshi kachangkhat haira kho. Nathumna Bangalore konung hili pamda khalei yaonaobingli leishina kahaiwui vang eina, ithumbingwui vang seihā sāmira da kachot kachāng khanglaga ithumwui ngachaili rāzanglaga hithāda fellowship ngarumda khalei saikora hi kachangkhat eina Varivarāwui ningyāng khaung leiya da shānkhuiya. Ningshi kachangkhatda, ithumwui alungli khararnao zingkum 81 kakā Ojā Wungnam. Matheimana, ithum zingkum 81wui atam i chithāda kāhaiakha Bangalore li tāshaprala kaji phaningvālaga makhuimana. Aja hithāda ithumli rāngarumda lei, kayākha ringphākhala Varivarāwui mingli ningshi kachangkhatda. Nathumbingwui yaonaobingli chān kharā kachangkhat nathumbingwui ministry lila Varivarāna shichinmida mangā kachungkha kakhui ngasāranu. Langmeida, Tangkhul City Churches Fellowship Network wui yaokahomabing, church wui representative sāda home evangelist lala, deacons lala rāda khalei nathum saikora, TBCB wui ringkaphā ningkashi nathumli mida lei. Apam katāwui eina ithumwui nitrei hili, nathumwui atam khuishoklaga, church wui lan tinglaga, ithumwui celebration hili rāngarumlākra da rāzangkahai nathumbingli Varewui sokhami tāshungmilu. Khamateli, church wui backbone sāda ringrākahai, otram ngatharākahai, ithumwui thuikahai church leader, deacon kasālapai, home evangelist kasālapai, office assistant, assembly affairs li thanrāmikahai, women department li, youth department li, Sunday school department li, kathānva kathānva sāda kachuirāmikahai kathānabing, ithum katongali invitation miya. Kha Bangalore hi atānaoda, apam hi naothailaga, ramshong ungkahai mi kachungkhala leipapamhaowa, kachungkhana mangarumrarmana. Aja aming eina hāngsa jiakha, ithumwui ngachaili, hili ot sākasā, ishi deacon sākasā, aja pastor sāda khalei Reverend Ningthar Phungshok, ithumwui former head deacon la sākasā, former speaker la sākasā, Reverend Bijoy R Shimray, ithumwui church wui deacon sākasā, committee kachungkhali zangkasā Reverend Luther Chamroy, nathumbingli ningshi kachangkhat haira kho. Bangalore wui eina zatthuihai sālala, ithumwui ringkaphā nitrei Crystal Jubilee hili rāngarumkhamiwui vang, Varewui sokhami nathumwui tungli tāshungmiranu. Ina hāngngailāk haowa. Reverend Mayonmi Shimrayli ngayurlaga, ithumwui church haophok khamili lungsanlāk eina otram ngathamilaga church phāshok khami akha mawon sāthuikahai ithum leikashiya Reverend Pius Kasar lila phaningungda lei. Aja ana kānthuihai sālala, TBCB malinglāk eina, vibrant sālāk eina leida khalei hi, ojā khani, aja ithumwui ngachaili leida khalei Reverend Mayonmi Rangri aniwui mangā eina hithāda rākashokna. Ina Ojā Pius Kasarwui apreiva Mrs Premilila contact sālaga, sāpaiakha hili, ajawui nitrei Crystal Jubilee hili rāngarummi khavai hānglāka. Dimapurli pamda leira. Kha awui zingkumna factor sāda rarsangwui lungli, kala khangateitei problem leikahaiwui lungli marāngarumrarthura. Chithā sālala, ithumli seihā kasā kala ringkaphā wish katonga hāngchiphunda lei kho. Varena somida aja ithum hithāda zatrāda khalei hiwui vang, shimkhur Ojā late Pius Kasar shi shimkhurli ningkashi khami eina ngasoda, Varivarāwui sokhami chi shimkhurli leimichingranu kaji chi hāngngaida lei. Chili langmeida, kaphangāli ajawui nitrei Crystal Jubilee Planning Committee, Finance Committee, Mess Committee, Gift and Presentation Committee, Souvenir Team, Ticketing Team, Reception Team, Hospitality Team, Media Team, Sound in charge bing, kala khangateitei individuals kachungkhana ot sārālaga, aja nitrei hi mapung phālāk eina rāshung kashapna. Nathumwui dedication manga eina, nathumwui ot kasā manga eina, aja hithāda ithum ringphālāk eina pamda khaleina. Chili langmeida, ajawui nitrei hili ithumwui vang kashak kazā ngarānmida khalei, food catering sāmida khalei, Ojā Mashunngam Augustine, chili langmeida Zingron Restaurant ajawui ithumwui lunch mi ngarānmida khalei, chiwui proprietor Lawrence Jamang, Ojā Lawrence Jamang eina Chinglei. Nathum saikorali ningshilāk haira kho, ithumli pangshap ngarumsangkhami, ithumwui okathuimi kaji ngarānngai saikora hi, mathālāk eina sāmida khalei saikora chiwui vang ningshilāk haira. Khanaowa sāda, hili rākazip kahai nathum member saikora, nathumwui contribution manga eina, nathumwui seihā sākhami manga eina, nathumna extra mile zatlaga ot sākhami manga eina, aja ithumwui nitrei, zingkum 15 kakā Crystal Jubilee hi aja ringphālāk eina, kashunglāk eina mayonda khaleina, ningshi kachangkhat haira. Ina nathum avāvawui aming pānlaga hāngkhavai atamla masamphangmara. Kha nathumli ningshilāk haira, Varewui sokhami chi nathumwui tungli leimichingranu kaji chi hāngngaida lei. Lastly, aming akha khuihaoga, iwui, ishi Planning Committee wui Secretary, Mrs. Ashang Ramsan, ningshilāk haira. Ava akha sāda, kachot, ngalāng kazar kachungkha leilala, meeting hi akha sārā kahai, thang khanidala absent masāla, extra mile zatlaga, otram ngathāmi kahai, chiwui vang Varewui sokhami chi nawui tungli kala shimkhurwui tungli leimiranu. Kala, ina naothā kahai zangsākha, intentionally naothā kahaila maningmana. Nitrei hiwui vang seihā sālaga, nathumwui kashap chikat ngaroklaga, apong kachungkhali sharuk khuimi kahai zanglākda lei. Nathum saikorali Varewui lumashan khami, Varewui sokhami chi atam kachida tāshungmichingranu kaji hi hāngngaiya. Varewui ming thengmatheimeiranu, katonga hi Prohona kasāna. Amen. Ojā Anthony na mathālāk eina vāshunglāk eina ningkashi tui mikahai vang tarākha ningshida lei Ojālila. Athang ngathorwui eina ithumna laa nganālaga shanaobingna laa kasā chi Nightingales na da pura comment sāhaira yang, mayarnaobingwuili masākhava shuihaolapai. Mr. Zingkhai, representing all the guys as a canary. Thank you so much. Yang Varena someida nalila chungmeida apong ngatei ngateida shichinlaga nawui akhon khamathā china blessing kasā, samkaphang sāranu chi hāngngaida lei. Aruiva ishiwui program hili most important yang part akha leida lei. Hiva khikhala jiakha special blessings. Ithum hi katongawui vang special blessing hi ishiwui pastor rāzangda khalei, pastor ramwui vak ranu, city churches wui ranu, rāzangda khaleibingna ithumwui saikorawui vang seihā sāmira, hili lead sāmiki kaji ishi pastor na. Chieina I give the stage to pastor and all the pastors who have come from back home and from all the different cities. We invite you here on the stage. Come and pray for us and bless us. Let this be a blessed time for all of us. Sorry, Reverend John, Pastor na, ana furor mira, chieina Pastor na thānda katonga stage li kāmilu. Thank you. Cho Pastor bingna kāmilu stage li, thank you. Pastors bingna kāmamanda leilakha ina atam hi khuihaoga. Ishiwui New Church Building Committee bashina atam hi marākhuiluimara, kha asama nathumna kashok atam tharan flyer hi samphangra, flyer hi yanglaga pāmilu, pāmilaga nathumna seihā sākhami athishurda support sāmilu da hi request sāda lei. Thank you. Atam mashimānkhavai, kāmamānda leilakha. Arui hili rānganingda khaleiya pastor bing. Ithumna arui seihā sāki kaji hi Bangalore li leida khaleiya Tangkhul Baptist Church wui vang. Kala Tangkhul Baptist Church na ot mangā kachungkha khuida khaleiwui vang. Tangkhul Baptist Church na mangā shong sāvāki kaji ot saikorawui vang ithumna seihā kasāli phaningungmiki kajina. Chiwui vang eina Varivarāwui mangāli ithumna akhon shoklaga seihā sālala katongana khayākashan ngasoda Varivarāwui mangāli nganingkāngasakngai. Chieina ithum katonga nganingkāsa, kala hili leida khaleiya pastor bingna akhon shoklaga seihā sāmira. Chili nganingda khalei ithum saikoranala wuklung eina Varivarāli yangkālaga seihā sāngarumsa. Seihā sāsa. Okay. Oh. Chori hili leida khalei pastor bing katongana pāng khānglaga seihā sāmira. Seihā sāsa. Tekhamatei khangam kharina pemting kahaiya Kasā Akhava Varivarā, nava matakhak kahai kachinglākli mikumo ithumwui kaphaning eina mavāshungra kachingmana. Mikumo ithumwui kaphaning eina mavāshung kharara Varivarā nali ithumna, ithumwui kaphaning mang eina posi kachi hili tangmara. Chiwui vang eina ithumna maphaning vāshung kharar kha Varivarā nana hi somingaiya kachi apong chi Varivarā, Tangkhul Baptist Church Bangalore li nana kasomilu. Arui atam hitharan Proho ithum nali phaningungshitli, Bangalore li leida khaleiya Tangkhulnaobing, ithumna khanada shimshong yangkhung atam chitharan kachichā ram tui matuilaga kachichā ramli leida khalei, Bangalore apam hili horālaga kachichā ram tui mangavāngasaklaga Tangkhul tui akhamang eina Tangkhul tui matuingasaklaga Tangkhul ramnao akha sāda hili leingasakda khalei, chinaongarā, charpāngarā, chonnaongarā sāngasakda hili ot manga vang Proho nali ningshida masotmida lei. Nawui lukhamashan leikashi manga eina apam hili Varena nawui wungram hili Pastor Reverend Yarngamna thānda committee, sub-committee ngatei ngateida lingkalaga ot manga khuikhavai sāda khalei hili Varena nawui lukhamashan leikashi tāshungmilu da. Athumwui seihā kasāli aja Tangkhul ramwui eina rāda khalei, kala city li apam ngatei ngateida pastor sāda khalei ithum saikorana athumwui seihā kasāwui tungli ithumwui seihā kasā pangshap ngarumsangmi khavai nali yangkalaga seihā sāda khalei hi lukhamashan leikashi manga eina nawui kathara apamli khuikasangmilāklu. Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Amen. Atamna tight sāhaida pastors bingna athumwui seat khuimamanda leilakha, ningkashi tui hānghaoga. Ningshinaira pastors bingli. Ringphāya hithāda zimiksho hithāda ringkaphā atam hili pastors 50 lāngdana rālaga ithumwui vang sokhami rākhami hi ithumwui vangva ringkaphā zimiksho akhana, ningshinai da hāngngaida leiya. Laga langmeida athang, ishiwui planning committee bashiwui tarap eina, behalf eina, ningshinaira da, choir bashili kahāng missed out sāhaira. Chieina nashina kashi masāmilu, ina mathun sāda nganingmida khaleina, nashi members katongkha, director na thānda, instrument singmida khalei katongkhali, thank you very, very much. Nashi mazangakha successful masāmara ji hāngngaida lei. Thank you. Aruiva kakupvak mai ngareivaora, hi mavāchaorangkha closing song masārangchaorangkha ina atam hi hunkha ishiwui leikashiya pastor li atam hi mihaora. Thank you. Pastor na atam hi khuikup kahai thili ithumna closing song hi 217 hi sāngarumra, choir bashina ready sāmilu, phonda Pastor na closing prayer hi bless sāmira ithumli. Thank you. Kakup seihā masāchaoranglakha, katongali ningshilāk haira, kala ringphālāk haira kaji hi latluida phongshokda lei. Aja zimiksho hiva Varivarana ithumwui theme li, chili khaningkahaida khalei, "This is the Lord's doing." Hi mikumona kasā maningmana, Varivarana ithumli tekmatei khangasakna. Ali hamkasangwui vang Varivarana ithumli exalt kasāna. Chieina ningkashi masot khayā saikora hi Varivarawuina. Arui hili laa hi masāranglakha seihā sāki kaji ina maram khani kathum hāngmingai. Seihā kasā eina haophokra, seihā kasā eina kupsangra. Seihā sāki number 1 li atang hānghaira. Hili mi 2000, 3000 leida lei. Church rākakā hi 2000, 200, 300 rākāda lei. Kateibing chiwui vang arui pung atam hili ithum seihā sāsangmisa. Varivarana lumashanmida church hi from strength to strength Varivarana mangā khuingasak khavai. Kala yaokahoma sāda khalei ili, yaohomshinali, deacon bingli, department wui kathānbingli, Jishu Khristana luipam chi ngashanvālaga, malung kharing thāda, malung kachāng thāda, chikathāwui malung kachāng chi sangmilaga, ithum phekar sāshap khavai, ithumli, chiwui vang ithum seihā sāsa. Kala kakhaneli, ishiwui church sākhavaida hili tarākha display sāhaira. Aruiva hi in terms of crore zangki kajina, ishi pāngli crore akhala makamna, tangkhai kathāwui chāng eina leida lei. Kha, Varivarawui vang sakana khikhala maleimana. Chiwui vang eina, nathumwui sokhami khuiphunglaga, ithum ara lungsanglāk eina hi vang ithum ot sāhaora. Kala William Carey wui motto chili yangkalaga, "Attempt great things for God and expect great things from God." Ithum chili yangkalaga, Varivarawui matakhak kahaiya intervention, ithum chiwui vang ot sāra. Maram khani chiwui vang seihā sāsa, kala khanaowali, aja hili rālaga, Varivarana somi kahaiya, tangkhamangwui eina kahorli thānshoklaga, kahornao sāngasak kahaiya, iramnaobingwui vang arui pung atam hili, avuram ngashanunglaga seihā sāngai. Hili rālaga ithum ramnao phuk eina maso chikatda lei. Achonthang Shillongwui church dedication li, ato aze zingtun zingsho makhaila ramnao phuk eina khorumda lei. Kha avuramli, William Pettigrew na pheiung naisang kahaiya avuramli, ithum khokkayāng masāpaila leida khalei atam tharan, ithum maringphāpaimana. Ithum maringphāpaimana. Chiwui khangashei chili rāshungda lei. Chieina arui pung atam tharan, ithum seihā sāngai. Yaokhamabing, hili rākha ithum khok kasā, chili ungakha ithum khok khamasāra kha maningngai mamla. Chiwui vang arui pung atam tharan ithum seihā sāngai. Avuram ngashanunglaga, chiwui malung kharing chi alungli, ithum chāru tāda seihā sāsa, kala khokharum laa number 12 li, Varivarawui laali kapikahai thāda, ngakai ngasakda khaleiya phakho chi shaokhai mihaolu da seihā sāsa. Arui pung atamli ithum vaoda Varivarali seihā sāsa. Varivarana shaokhai mikhavai ithum Varivarali pangshap posa. Kathum chi phaningunglaga, ithum seihā sāngaiya, kala member bing saikorali ina hithāda iwui member bing saikorali hāngngaiya. Khamathā tui kachungkha vaodahaira. Ara, kharinga chithi ava sāda, ithum ichāwui ot mangāli khavā atam tharan, mibingna pākhui kapaiya living epistle ava sākhavai, sokhami atamna, Varivarawui sokhami pokhuisa. Na Varivarawui sokhami mapokhuikha, kayāng khareli kashong atam tharan, na manganingrarmara, ina manganingrarmara. Materialistic sālāk kahaiya, consumeristic society okthuida khalei atam tharan, manganingrarmara. Manglāwui sāri saksākhuilaga Varivara khanuithot akha sāda i ringchitheika. Living testimony akha sāda i ringtheika. Ili pangshap sangmilu. Iwui mirin nawui ming testify sāki da seihā sāsangkhuida Varivarana saksākhamiya khanaowa seihā kasā ngasākhavai ithum sāngaiya. Chiwui vang eina ithum seihā kasā eina akhon shoklaga haophoka, seihā sālaga ithum akhon shokta ithum kupsangra. Ningkashi masot khayā saikorana, tekmateilāk eina sāmida kupsang khangasak saikora hi kazingramli khaleiya Avāna kasāna, Jishu Khristana kasāna. Ningkashi masot awui sera. This is the Lord's doing. At this time, we'll have a mass spoken prayer. I thank all my non-Tangkhul friends who have taken your time off and to be a part of this grand celebration. At this time, we'll pray for ourselves, so that as God has blessed us with a definite purpose, divine purpose program, let's pray that God will use us in a very special way, and so that we will be able to live as an example in our life. At this time, we'll have a mass spoken prayer, and then I'll pronounce the benediction. Ithum khanaowali tuan spend chi sāngarumsa. Jubilee wui laa masangli kathāda sanghaolu da phaninglapai, kha iwui ningli Prohowui Manglāna kasotmida khuiya. We'll work till Jesus come. Prohowui vang ithum ot sāra, Jishuna marāranglakha ithum ot sāra. Chāngnaremwui mapammara, kha nawui vang nganingkalaga, we'll get dirty for the Lord. Chi ithum arui commitment eina ngasoda ithum laa sāngarumsa. Chāngna shimānda khalei, manglā kachungkha leida khalei atam tharan, yaokhamei yakra zangda khalei atam tharan, malung kharing maleila, chāngnarem kahaiya yaokham mangasāvai. Kha Jishuna malatranglakha ithum Jishuwui vang nganingkalaga otram khangatha awunga sākhavai. Laa hi seihā kasā eina ngasoda sāmamānda, Prohowui Manglā chili ithum katongli equip sākhamiya, saksākhamiya ngasākhavai ithum sāsa. Choir na chingrāda nganingkalaga haophokmilu, ithum katongla nganingkalaga laa hi sāngarumsa. Ringkaphā ngalei chi kachitharan vāshungni do, iwui ot kharit hi kachitharan vāoraini do. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, ningkashi masot kayā nawui sere Varivara. Aja nana leishilāk eina Tangkhul Baptist Church Bangalore li, Varivara nana thāda leishikhami chi alungli, Proho Varivara na haophok eina thuilaga maron maron nana shireramilaga, aja zingkum 15 kashung ngasakda Varivara, ringkaphā nitrai mayon khangasakwui vang ningkashi masot kayā Proho nali mida lei. O Varivara, nawui khayā sere, mikumowui makhuikhavai maleilākmana, nawui instrument na. Ya Varivara, nana mikumoli kayākha leishida, nana kayākha lumashanmida Varivara nana hithāda program sāmikhala. Iyurli Varivara nana tangmangting eina leikasāwui eina kahornao sāngasaklaga Varivara, chithāda nokti ngasakda khalei saikora theilaga, Proho nali manikshasai mararmana. Aja hili katā hi kateomwui vang katāla, aja hili katā hi iwui thangkhamei vang katāla maningmana Varivara. Nawui kharin leihaoda, nawui kharin leihaoda nana chiho katāna. Chiwui vang Proho nali ningshiya. Nana Varivara Tangkhulnaoli kayākha leishisālala, Proho iyurna nali maphaningkhuitheimana. Nawui leikashi mashānkhuitheimana. Nawui sokhami mashānkhuitheimana. Ya Varivara, phaninglaga ningai malāka. Aja zimiksho hi Varivara, nawui naongarā kachungkha rātangda lei. Kha himangla kaja atam tharan maningsāmara Varivara. Aruila marātangrang kaja kachungkha leida lei. Athumwui wungram malung ringda seihā sāmida lei. Varivara na lumashanmilu. Na lumashanmilu, reikhamataiya Avā. Athum saikoralila nawui manglā china, Proho Varivara, minister sāmilaga, nawui khanim khon chi shāngasaklaga, ya Varivara nana kaphā atam chi kāmida khalei atam tharan, mirin mida khalei atam tharan, nali mai ngareiungserranu. Proho na lumashanmikhavai nali seihā sāda lei. Kala church china Varivara nawui church sākakhavai da, physical church sākakhavai da, Proho chiwui vang ithum program sāda lei. Nawui vang sakana khikha maleimana, ithum kachihān eina ngasoda, ithum Proho Varivara ot mangā khuivāngaiya. Proho na lumashanmilu kala Varivara, aja Proho, ithum Avuramwui vangla phaningungda ithum seihā sāda lei. O reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, iyurli nana leishilāk eina tangkhamangli okthuida leilaga, Proho nawui nao sāngasakrada, kala Varivara nawui huikhami alungli, Proho khamataiya instrument akha sāngasakrada, iyur Tangkhulli Varivara nana, Proho aming eina rāhokhuimi. Israelnaobingli Varivara nana aming eina rāhokhuilaga, nana tuingashit kasā thāda, iyurlila Varivara tangmangting eina okthuida leilaga, Proho nana phārālaga, iwui mi sāra ko, Tangkhulnaobing. Ina nathumwui Vare sāra ko, iwui kahāng nganālu. Iwui kahāng nganāakha ina somira, iwui kahāng manganāakha ina nathumli, Proho Israelnaobingli, ina rekakharek thāda, ina exile sākhangasak thāda, chikathāwui mirin nathumli ringngasakra ko da, Varivara, nana ithumli aming eina rāhokhuiya. Aja Varivara nana apong kachungli iyurli somida, okathui apam mavākashung maleimana. Proho Bangalore lila, nawui naongarā ithum kachungkhali thāda chipamlaga, otram kachung ngasakda khalei vang ningshi matailāka. Aja, Proho nawui raobingli nana burden sangkhami manga eina, nawui redemptive program chi alungli Bangalore lila mission leihaoda, Proho athumli nawui manglā chi sangmilaga, nawui burden chi sangmilaga, otram kachung ngasaklaga, maron maron Varivara marākha ngasaklaga, mishui tuishui kayākha Proho face sāsālala, Varivara nali yangkalaga khangatum akali chāra tālaga, Proho, matui kasang manga eina, aja ithum thāda khamayon sangkapangna. Successive leader saikorawui mirinwui vang, Proho nali ningshida masotmida lei. Kala Varivara hithāda sākakahaiya church li, aja, Tangkhulnao kachungkha leida lei. Kha Varivara kachungkhana nawui sokhami mashānkhuitheimana. Nawui leikashi mashānkhuitheimana. Ya Varivara, khanaowa atam kharā atam tharan, ya, yaokahoma, ya, Jishu da kaowa, kha Varivara huinaka atam khavaiya. Chiwui vang eina hili pamda khalei nawui naongarā saikorali, arui pung atam tharan seihā sāzangmida lei. Nawui manglā china khalei apamli, arui pung atam tharan nana minister sāmiserda, ya Varivara athumwui mirinli khamasai khalei chi khanamkhui ngasakmilaga, Proho atam leida leilaga nali mai ngareiung ngasakmilu, ithum seihā sāsangda lei. Kala ithum building wui vangla ithum seihā sāda lei ko. Proho, nawui vang sakana khikhala maleimana. Shitsangda ithum nali yangkala otram kathura, na khamong shomilu. Kala Varivara, Avuram ngashanunglaga, malung kharing leihaoda, ya Varivara, nana hoi kahaiya miyur hi, Ngakai kachamda leida khalei hi Varivara phaninglaga ningai malāk haoda. Arui pung atam tharan rāzangda khalei nawui naongarā ithum saikorana khonshokta seihā sāhaira kho. Proho, kai ngasakda khaleiya phākho chi, na shaokhai mihaida, ithumli khokkhi ngasāda na mingli masot atam chi, Proho thaklāk eina samphang ngasakmilu. Nawui nashi kathum mangakaimanei, ithumla nali khokkhi ithumla mangakaike. Khokkhi ngasā ngasakmilu. Kala hili Nagawui family saikorala Varena somilu. Varivara ithum hili pamda khalei atam tharan ngaziplāk eina, kala Varivara ithum khokkhi ngasāda ithum pāngsinlaga pamngai. Ithumli nawui leikashi kharum masāmichinglu. Kala Varivara ithum Naga family mang maningla, ithumwui Yolawui shimkhurbing saikorala Varena somilu. Hili nawui leikashi kharum masāmida, ithum leishilāk eina ngayur pamchingke. Nawui sokhami ithum tungli tāshungmichinglu. Arui kazip hi langchin sākaphok eina thuilaga, maron maron rālaga haophok eina thuilaga, arui kakup rāshungda, nawui thāda lumashan khami chi alungli, Proho Varivara chingri eina kupsang ngasakda, nawui ming khangkālaga kupsang ngasakda, ningkashi masot khayā Proho nawui sāra, nawui ming reimeiranu. Ara Varivara ithumna apam hina shokhai sālala, ithumli nawui chingri kahai manglā china hikathāwui kazip samphangluishitda, Proho nawui ming makhang kakhangkā atam masārarang eina tangda, ithum saikorawui mirinna shirinmilu, na phārinmilu, nawui ningkachāngli kazatda, apongli kazatda mipāva ngasāngasakmilu da, saikora hi Jishu Khrista nawui ming singda seihā sāda kaponei. Amen. Zingkum 15 kakashung Crystal Jubilee khamayon kakup kasangwui seihā sāmikahai Ojā ishiwui yaokahoma Pastor burden leilāk eina sāsangmikahai, bless sāmikahai vang ningshinaira. Kuphailaga jiakha makuprangsā, kuphailaga makuprangsā jidalei yang ishi program hi kuplāk haira yo, kuplāk haira, the end na. Kha now most, another second important yang, zat yang, hiva arui ithum lunch vang focus sāhaora, lunch vang, ina ishiwui Women Department wui chairperson Mrs. Soring Shaizali atam hi midalei. Madam na kāmamanda leilaga announcement khani sāhaoke. Lunch hi hiwui ayarchang hili ngaranmihaidalei, chibing china VIP person wui vang sāra, laga yarui vangva basement li azingli ngaranmihaidalei, request akhava maintain kateonao sāmisei, chieina khayangda dustbin, waste, garbage shichinmisei chi request sādalei. And final request, kashok atam tharan souvenir athang magazine, church wui magazine hi yaomira, free na, khalem eina na, yang, kha kachikathāna wuklungli inspire sālaga contribute sāngai leiakha, you are most welcome. Contribute sāmilu, kha limit sādaleiya, chieina family akhana katonga makhuimilu. The maybe one or two copies yang chili langmeida makhuimisei da request sādalei. Arui hi ina madam li atam hi mihaira lunch vang. Thank you. Crystal Jubilee sāhaida huilala jo zat matheithura ithumliva. Yaruibing kathā lei. Church na leishilāk eina ngaranmikahai Crystal Jubilee wui kashakazā khuikhavai ithum khareli, khare sāda Vareli sokhami posei. Saikorana kuimashun zangda seihā sāsei. Reikhamataiya kasā Akhava Varivara, nawui kakashung, nawui ngakhai khangkahai hi ithum aja Bangalore li leida khaleiya Tangkhulnaobing ithumna shānkhuida nali masotmida leiya. Varivara, program haokaphok eina, ringphālāk eina, nana ngasomi mamanda, zatra mamanda kupsang haira. Varivara, ithum phasā khavai mi sāthuihaokida, phasāna darkar kasā kashakazā hila Varivara darkar sāhaowa. Chiwui vang Proho, makhuisangranglakha, rithuida Proho nawui sokhami poda leiya. Varivara, atamla huihaira. Phasāna katung kakāla leisāpai. Proho nawui sokhami chitāshungmilu, khipālikha kashakazā hi khuikasang eina khanang haowa, kala masākapai leihaowa kajila maleingasakmilu. Varewui sokhami manga eina ngarānkahai kashakazā hi ithumli ringkaphā eina khuisangda, taida khalei atam, mirin, Varivara, phasā khamathān eina, ning khamathān eina, nawui sokhami chi shānkhuida zatvā khavai sāka, kala zimiksho hi ringvā khavai sāka. Saikorawui vang, Reikhamataiya Proho Jishu Khrista nawui ming singda, makhuisangranglakha, Proho Jishuwui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Check, check. Hello, check, check. Yaruina phazā khavai shokmamanda kachikathāna stage hili amu kapkhui khangai leikha media team na welcome sāda lei. Chieina stage vak kapaiya, line hi sāngda leiya, queue line sānghaora, kachikathāna stage li delegates bing eina photo kapngarum khavai leikha stage vak kapmilu. Thank you. Kashakazāwui vang basement li ready sāhaira, chieina kachikathāna thaina kahai leikhava chili tāmihaolu kala, Check. Leikashiya YOLA members bingna stage vak kapmi mamanlu. Atamna maleithuda thakmeida sākhavai sāsa, media team pāshinala, grapher pāshin, oh, thank you. Grapher is ready. YOLA wui members bingna katonga thakta stage vak kapmilu, ningshinara. Check, check. Check. To the special invitees who are present here today, your lunch will be served here in this room. So we request you to please remain in this hall. Thank you.